Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kattusseqatigiillu naalakkersuisuutit ingerlaannassappat. Siumut naalakkersuisuutitaqaleqqissava? Partii Inuit. Partii Inuit Atassullu qineqqusaarnermita qanoq angusaqassappat? Apeqqutit tamakkua ilaatigut akissutisarsinniarlugit Sisimiuni timersortarfissuarmi qinersisartuni ataatsimiisitsinerit aappassaat aallartipparput, isiginnaarluarisi. Maani isersimaqatigaagut qinersisartorpassuit qilanaartillu pilereqisut. Aat. Ilulissani qinersisartuni ataatsimiisitsinitsinni Facebookikkut apeqquteqartitsinerput aamma maani nangeqqissavarput. Tassa adressimut facebook.com qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaagavit illit isiginnaartoq. Maaniippullu apeqqutinut akissuteqartussat, tassa partiini arfinilinninngaanneersut tamarmillu marlunnik sassartitaqarsimasut. Piareersimavisi? Ja. Partiit tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik erniinnannguaq ilisaritissinnaajumaarput. Taannali tikitsinnagu oqaatigisinnaavara akunneq ataaseq minutsillu 45 tulliuttut pisorpaalussuaqassammat, tassa oqareernittut Facebookikkut apeqquteqartoqarsinnaajumaarpoq, aamma Sisimiuni inuit naapitagut apeqquteqartinnikuuagut, minnerunngitsumillu maani peqataasut apeqquteqarnissaminnik periarfissaqarumaarput. Makitsineq aallaavigalugu partiit ilisaritittussaq siullertassaavoq Inuit Ataqatigiit. IA-kkormiut, yes. Minutsit aappassaaq. Ja. Atasakka tusarnaartut isiginnaartullu tamassi. Nuannaarpunga Inuit Ataqatigiit sinnerlugit tikilluaqqusinnaagassi. Sisimiormiut aamma ilissi tikilluaritsi, neriuppunga pisarnersi malillugu tamanut tikilluaqqusinersi takutikkumaarissi. Inuit Ataqatigiinniit tusartikkusupparput pilersaarutigut suunersut. Siunissarput illit uagullu akisussaaffipput. Taamatut oqarneq aamma isumaqarpoq. Inuttut ataasiakkaarluta akisussaaffeqartugut. Soorlu assersuutigalugu imigassamik ikiaroornartumillu nunatsinni ajornartorsiuteqarutta tamatta akiortariaqarparput. Peqqinnerulinnissarput nammineq akisussaaffipput, peqqinnerulerusullusi iliuuseqartusi imminut akisussaaffimmik tigusisimanersi takutipparsi. Torrak. Naalakkersuinikkut akisussaaffik ilaqarmat nuannarineqanngikkaluartunilluunniit pisariaqartunilli. Minutsit aalajangiisariaqarneq ataaseq soorlu angajoqqaatut perorsaagaavit. Qujanaq. Qujanaq. Demokraatit, minutsit aallartippoq. Takanna. Atugarissaarneq, ineriartorneq kinaassuserlu qitiusillugit Demokraatit qineqqusaarput. Atugarissaarneq nunatsinni innuttaasut pisariaqartinneqarpoq, pisariaqartippaat tamatta. Tamanna assigiinngitsutigut anguneqarsinnaavoq. Ilinniartitaanermi meeqqat atuarfiisa pitsanngorsarneqarnissaat matumani ilaalluinnarpoq. Taassuma saniatigut ineriartorneq aamma aqqutissiivoq. Atugarissaarneq anguneqassappat. Assersuutigalugu pingaaruteqarluinnarpoq Maniitsumi aluminiumik aatsitassarsiorfik pilersinneqassasoq. Demokraatit nalornissutiginngilaat tamanna aallartinneqartariaqartoq. Suliffeqarfiit aqqutigalugit taamatut ataasiakkaat atugarissaarnissaat angusinnaavarput. Tullinnguupput, Partii Inuit, minutsit aallartipput, takanna. Ja, qujanaq. Asasagut kalaaleqatigut Avanersuarminngaanniit nuna uiarlugu Tunumiittunut. Taamatullu aamma Danmarkimi kalaaleqatigut tusarnaartut isiginnaartullu aamma tikilluaqquagut, taamatullu aamma Akilinermi naggueqatigut. Akulli toqqakkuganni annilagilaarama. Aatsaajussuaq siullermeerama taannartaa. Allaffissornerujussuup nunatsinni apeqquserneqarnissaa taamalu aamma iluarsartuuteqqinneqarnissaa taanna sulissutigimallugu sassarpugut taama. Tassami allaffissornerujussuup suulluunniit tamaasa unitsittarpai. Taamatillu aamma ingerlariaqqinnissatsinnut unitsittoortarluta. Taamaammat isumaqaleritsi oqaatsivut periaaserpullu atorlugit nunarput makitissinnaagipput. Upperisiuk Inuit Partiit taanna iluatsissinnaagaa. Minutsi qaangiuppoq Partii Inuit. Tullinnguupput Kallisseqatigiinninngaanniit, minutsi aallartippoq takanna. Siunissarput ornipparput nakimanata. Kattusseqatigiit partianinngaanniit makku anguniarpagut meeqqat atuarfiini angusaqarfiulluartumi inerititaqarfiulluartumillu ilinniartitaaneq. Ilinniartitaanerup suli pitsaanerusumik angusaqarfiulluartumillu ilinniartitsisut tapersersorlugit aamma atugassarititaasut pitsaanerusumik atugassaqartitaanissaat angusariaqarparput. Ilageeqarneq pitsanngorsaavigineqartariaqarpoq aamma inuusuttunut pilerinarsarlugu. Nunatsinni sulisinnaasut ilinniarsimasuugunik ilinniarsimasuugunilluunniit pitsaanerusumik atorluarneqarnerunissaat. Utoqqartatta sulisinnaajunnaarnersiutillit siusinaartumillu soraarnerussutisiallit aappaasut isertitat apeqqutaatikkunnaarlugit ikiorsiariaaseq ingerlanneqartariaqalerpoq. Aalisartortatta tunisassiaat uumassusillit annerusumik aamma aalisakkat tamakkiinerusumik Minutsi ataaseq qaangiuppoq. Tullinnguuppoq, Siumuminngaanniit minutsi ataaseq aallartippoq. Aluunnguit tamassi Sisimiormiut. Aamma nunatsinniit tamarmik tikilluaritsi. Siumuminngaanniit tamat oqartussaaqataanerat, inuinnaallu naalakkersueqataanerat, qamannga pisumik tapersersorlugu sassarterpugut. 51-iulluta nuna tamakkerlugu aallartitaqarfeqarluta Siumuminngaanniit Inatsisartunut sassarterpugut. Sassarternitsinni pingaarnertut sulissutigerusupparput nunatta pisuussutaanik annissorneqartussanik pinngitsooratta inatsisitigut minnerpaaffilerneqartariaqarpoq akitsuuserneqarnera, inuiaqatigiit piginnittut pissarsiassaat qulakkeerumavarput. Aappaattut pingaartut isumaqarfigaarput nunatsinni aalisarsinnaanermut inuussutissarsiorfigisinnaasat 207-miit iluaniittup annertunerusumik atorneqarnissaa siunnerfigalugu Inatsisartuni sassarterpugut. Inuiaqatigiinni ilinniartitaanermut ullutsinni tulluarsartumik neqerooruteqarnerulernissamut inuussutissarsiutit nutaannut aqqutissiuisorusussatut sassarterpugut, nakimanata sassarterpugut, piareersimavugut Inatsisartuni tamassani sulissussinissatsinnut. Tikilluaritsilu. Minutsi ataaseq qaangiuppoq. Kingulliullutik imminnut ilisaritissapput, Atassuminngaanniit minutsi aallartippoq takanna. Ja, qujanaq. Inuugujoq tamassi, Atassut tunuliaqutaralugu sassarpugut sapiunnata, Inatsisartuni sulinermi Atassutip politikkia ersarissoq sulissutigeqqikkusullutigu. Piaarnerpaamik Inatsisartut innuttaasut kissaataat akissaqartikkumallugit sulinermi suliffinnik ataavartumik pilersitsisariaqarpugut. Maniitsumi aatsitsivissaq piaarnerpaamik pilersinneqarnissaa isumaqatiginniutigineqartariaqarpoq. Aatsitassarsiorneq aallartinneqartariaqarpoq. Aalisaanikkaluttuinnartoq aalisartortagut unittooqqapput aammalu matusinerit amerlaqisut uniffigineqartalerlutik kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqartarneq nangeqqinneqartariaqarpoq. Uanga Inughuaq, uagut inuusuttut nunarput siunissarpullu piffissanngorpoq ilusilersueqataanissatsinnut. Partiit ilisaritereermata tulliutissavarput apeqqut siulleq, tassa Sisimiuni naapitatta ilaat ima apeqquteqarami. Apeqqutigerusussavara uagut illuuteqartugut ilanngaatitigut aallerfigeqqinniarneraatigut suli. Soorlu skattitigut naammattumik sulinitsigut akiliisareeratta taava aamma illoqaleratta aamma qaavatigut suli aallerfigeqqinniarnerpaatigut ilanngaatitigut. Illuutillit biiliutillillu akitsuutinik ilanngaaffigineqaqqinnginnissaat Kikkummita sulissutiginiarpaat, Siumumi nappaanikuusi? Siumiit upperaarput kalaallit namminneq illuuteqarlutik angerlarsimaffeqassasut. Inigisat pitsaasut pilersinnissaat Siumumiit partiitut ingerlanitsinni anguniakkatta pingaarnerit ilagisimavaat. Aamma qularutigissanngilaq qinigaaffimmi tullermi illuuteqartut atugaannik pitsanngorsaaniarluta Siumumit sulissuteqarniaratta. Qanoq sulissuteqassuisi taava? Ilanngaatit assersuutigalugit massakkut naalakkersuisuutitaqartut ilanngaateqartarnermi ilanngartuipput, taamaasilluni ernianut aningaasartuutit 90 procentiinnaat ilanngaatigineqarsinnaalerlutik. Inissiat taamak ullumikkut aserfallareersimasut nutaanut ininut pitaarniartunut Siumumiit uagut upperaarput ilanngaatinik tamakkiisumik akileraarutitigut ilanngaassinnaanissaq taassuma uterfigeqqinnissaa. Qujanaq. Tullinnguuppoq Atassaminngaanniit, qanoq iliorniarpisi ilissi ilanngaatit amerlisikkumanagit? Ilanngaatinik pisariaqanngilaq akitsuisersuisoqartariaqaranilu. Illoqarneruna nammineq pitsaasuusoq aammalu ineriartortittuagassaq imaanngitsoq illuutitaarnissaannik kaammattoriarlugit akitsuutinik pilersitsivigalugit taamatut ingerlasoqarsinnaanngilaq. Ingerlasoqartariaqarpoq nammineq illutaarniartut taavalu aamma inissiarsuarnut illutaarsinnaanissamut periarfissaasa pitsanngorsarnissaat. Soorlu nunaminertanut namminerisamik illutaartartut akileereertarput taavalu aamma bankinut allanullu akilersuineq ingerlanneqartarluni. Taanna naammareerpoq, taamaattumik Atassuminngaanniit sulissutigeqqikkusupparput nunatsinni illutaartarnermut inissianullu tunngassuteqartut sapinngisamik akit qaffariartoratik appartikkiartoranissaat anguniassallugu. Qujanaq. Demokraatininngaanniit illuutillit biiliutillillu akitsuutinik ilanngaaffigineqartannginnissaat ilissi aamma sulissutiginiarpisiuk? Ima siullermik oqaatigissavara soorunami sunaluunniit partii allamik suleqateqaraangat suna tamaat anguneqarsinnaanngilaq. Kisianni uagut naalakkersuisuni partiit suleqatigiillutik ataatsimut isigineqartussamik aaqqissuunnikuupput. Tassa ilaatigut allat aamma ilanngullugit. Tassani ilanngaatissat 100 procentit 90 procent tungaanut aaqqissimavarput. Kisianni illuatungaani aamma skattikkut akilikkat 1 procentimik apparparput. Taamaammat ataatsimut isigalugu kisinnikuuarput taanna, ataatsimut isigalugu innuttaasut aamma illuutillit Uani una apeqquteqartoq, ja, amerlanerpaarpaartaat qaammat tamaasa tigusartagai taakkua amerlanerulersimapput januaarip aallaqqaataani, taanna isumaqarpunga tulluusimaarutigisariaqaripput. Tassa sulissutiginiarpisiuk taava illuutillit biiliutillillu akitsuutinik, Tusaanngilakkit. Illuutillit biiliutillillu akitsuutinik ilanngaaffigineqartannginnissaa sulissutiginiarpisiuk naagga? Uagut isumagut naapertorlugu Demokraatiniit ilanngaatissat suli appartinneqartariaqanngillat, kisianni ataatsimut isigineqartussaapput, aamma tamaasa kisinneqarnikuupput, amerlanerit aningaasat tigusartagai qaammammut amerlaneripput. Qujanaq. Kattusseqatigiinniit ilissi apeqqummut qanoq akissutissaqarpisi? Aap, qujanaq, apeqqut ersarissorujussuuvoq aamma akitsuutit taakkua eqqartorneqarmata Kattusseqatigiit partiiani ersarissorujussuarmik oqaatigisimavarput. Taamatut ilanngaasiisarneq eqqarsaatigineqarpat taava immikkoortinneqartariaqartut aningaasat aalajangersimasut killiliullugit assersuutigineqarsinnaavoq aamma taamanikkut oqaatigivarput 1,5 millioninik aningaaserivimmik atortoqarsimappat taanna killiliunneqarsinnaasoq illuatungaatigullu inuit aningaasarsiaqqortunerit tassa ilaatigut 5 millionit immaqa angullugit bankimi atorsimagunik taakkualu illuutertik attartortissimagunikku aningaasarparujorujussuarnillu iluanaarutigalugu. Taanna isiginiartariaqartoq isumaqarpugut, taamaalilluta qulakkeerusussimavarput pissakinnerit akunnattumillu aningaasarsiallit taakkua eqqorneqannginnissaat. Aamma taanna suli sulissutigeqqissavarput. Qujanaq. Kattusseqatigiinninngaanniit qujanaq. Tullinnguupput Partii Inuit. Inuk angerlarsimaffeqanngikkuni toqqissisimanavianngilaq. Taamaattumillu aamma inuup angerlarsimaffini soorunami aallaavigalluinnarlugu inuiaqatigiinnut aamma suliniartussaassaaq. Taamaammat illuni piginnittut amerlanerusinnaasuugaluarutta aamma toqqissisimanerulluta inuussagaluarpugut. Uagut misigissutsigut aammalu piginnaassutsigut aallaavigalluinnarlugit. Qanoq sulissutiginiarpisiuk taava uani apeqqutigineqartoq akitsuutit? Akitsuutit ullutsinni annertoorujussuupput. Taamaammat akitsuutigisoqaqqinnissaa taanna orniginanngilaq. Qujanaq. Ilissimi Inuit Ataqatigiinninngaanniit akitsuutit ukua tassaniiginnarnissaat sulissutiginiarpisiuk? Tassa ineqarnermut tunngasunik nalunaarusiortoqarpoq Inatsisartuni suliarineqarluni. Tassuunakkut paasissutissat assigiinngitsut naatsorsuinerit assigiinngitsut ersaruttorujussuit tunngavigalugit aalajangertoqarpoq. Illuutillit assigiinngitsunik immikkoortiterneqarsinnaapput, ilaa akissaqartuarluupput, ilaalu aamma soorunami naammaginartumik inuuniarfeqarlutik. Kisianni illuatungaanik pissakinnerusut illoqarnissaanik isumaginninniarutta aamma eqqarsaatigissavarput taakku salliutinnissaat. Taamaalilluni nammassinnaasut annertunerusumik nammannissaat tassuunakkut anguniarparput, taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit qangali ingerlatarivarput. Kisianni soorlu Jens B. Frederiksen oqarneratut illuatungaanik taakkuninnga 90 procentimik appaanitsinninngaanniit akileraarutitigut 1 procentimik appaanikuuvugut. Taamaalilluta aamma illuutillit tassuunakkut aamma ikiorserlugit. Tassa imaappoq akitsuutit sulissutiginavianngilarsi suna apeqqutigisaa. Tassa aalajangersimasagut taakkua qimarratiginngilagut. Qujanaq. Aamma allamik naapitaqarnikuuvugut, taannalu takulaariartigu. Nikolaj, aqagu Inatsisartuni uagut ataatsimiittussaavagut, illit politikerit taakkua qineqqusaartunut apeqqutissaqarputit, qanoruna apererusussinnaalerpit? Uanga apeqqutigisinnaasara uangaana imminut eqqarsaatiginera, kisianni allat praktikkaffissaalerisartut ima ajornartorsiutigisaramik ilinniaqqinitsamik praktikkaffissat taakku qanoq iluarsineqarsinnaanerit ingerlaqqinailertarama ila praktikkaffissaalerineq peqqitsiganiuk. Taakku aaqqivigineqarnissaa pilerinaraluarpoq. Ajornartorsiuteqqiattuartoq tassa ilinniartut praktikkerfissaqannginnertik peqqutigalugu uniinnartartut amerlapput suli aamma tusartuartarpagut. Kikkut aaqqiissuteqarniarlutik suliniuteqarniarpat, Atassuminngaanniit nappaavasi. Atassummi isumaqarpugut praktikkerfissaaleqineq inissaaleqinerlu akiorniarneqassappata sineriak tamakkerlugu sanaartornermut aningaasaliissutaasartut nunatsinnut tamarmik siammartariaqartut isumaqarpugut. Taamaalilluta ilinniarusuppugut uagut inuusuttut, kisiannili praktikkerfissaqarata siunissatsinnilu ilinniarnermi naammassigutta illoqarfigisatsinni inissaqanngilagut, massakkut Atassummi suliniarpugut sanaartornermut aningaasaliissutaasartut nunatsinnut tamarmik siammartinneqassasut. Atassut isumaqarpoq inuiaqatigiiusugut tamatta sumi najugaqaraluarutta naligiimmik ineriartussasugut. Tamatta naleqaratta isorliunerusuniikkuttaluunniit. Kattusseqatigiinninngaanniit praktikkerfissaqartarnissaq anguniarlugu ilissi qanoq suliniuteqarniarpisi? Tassa taanna ajornartorsiut ajoraluartumik tassa nutaajunngilluinnarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga uanga partiip ataasiinnaalluni kisimiilluni qaangersinnaanngikkaa. Pisariaqarpoq tamatta partiit tamarmik innuttaasut aammalu minnerunngitsumik suliffeqarfiit, kattuffiit assigiinngitsullu tamarmik Suleqatigiilluta qaangerniartariaqarparput. Uani qineqqusaarnermut kattusseqatigiit partiianinngaanniit ilaatigut qineqqusaarutitta aamma ilagivaat ilinniartitaanermut tunngatillugu periarfissat amerlanerusariaqartut tassani eqqarsaatigalugu naluneqanngitsutut. Anton Frederiksen, nalunngilarput immaqa tamassi anguniarparsi taanna ilinniartitaanermut periarfissat amerlanerusut. Kisianni praktikkerfissat amerlanerulernissaat qanoq iliorlusi anguniarniarpisiuk? Tassa tassani pisariaqarpoq tamatta suleqatigiinnissarput. Aammalu minnerunngitsumik siusinnerusukkut uagut siunnersuutigisareernikuugaluarparput suliffeqarfiit ataasiakkaat aamma praktikkerfigineqartartut eqqarsaatigalugit akileraarutitigut aaqqissuussivigineqartariaqartut taamaalilluni praktikkertitsinissamut suliffeqarfiit kajuminnerusinnaanerat aamma tassuuna aaneqarsinnaasut isumaqaratta. Qujanaq. Siumuminngaanniit arlarsinnaappaavoq. Qanoq iliorniarpisi praktikkerfissat amerlisarniarlugit? Tassa nalunngisatsitut suliariummannittussarsiuussisarneq qanoq suliffeqarfinnut angisuunut tunniussorneqarpoq taassuma kingunissaa eqqarsaatigineqaratik. Taamaammat Siumuminngaanniit anguniarparput suliassat sanaartugassat fagentreprisinngorlugit suliakkiunneqartalernissaat taamaalilluni nunatsinni assassornermi aamma ilinniartussat periarfissikkumallugit pisariaqartitagut naapertorlugit ilinniartoqassagatta. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi qanoq iliorniarpisi? Ja, siullermik qinerseqqaartussat qinersinissaannut, qinersinissamut tulliuttumut uunga atuuttussamut tamaasa tikilluaqquagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Inuit Ataqatigiit kattuffia ataatsimeersuarmat aalajangiupparput suli praktikkertussaqarniarneq eqqarsaatigalugu akisussaaffik kommuninut annerusumik tunniunneqassasoq tassuunakkoorlugulu kommuninut akisussaaffik annerusumik tunniunneqarpat taava tassa suliariumannittussarsiornermi piumasaqaatitaqartoqarsinnaasoq pinngitsoorani praktikkerfissanik tigooqqaassasut nunaqavissunik maaniittunik. Kommunimut tunniunneqariartuaarnissaa taanna Inuit Ataqatigiit kattuffiata sulissutiginiarlugu ippassaaniinnannguaq aalajangiiffigivarput. Taannalu ornissavarput. Kommuni akisussaaffeqarnerulersinniarpat Inuit Ataqatigiinninngaanniit Partii Inuit ilissi qanoq iliorniarpisi? Tassa praktikkerfissat taanna ajornartorsiutaasarnerani qangali ilisimaneqarpoq. Taamaammat suliffeqarfiit inuiaqatigiinni akisussaaqataanersoq malillugu qanoq iliuuseqarnerusariaqarnera tassani pisariaqarpoq. Aamma pisariaqarpoq uagut inuiaqatigiittut suut ilinniakkat pisariaqartinnerlutigit qulaajaasariaqalersugut. Tamatta kigutigissaasunngorsinnaanngilagut. Tamatta sanasunngorsinnaanngilagut. Suunuku pisariaqartikkigut. Tassa taakkua naatsorsornerisigut sutigut qanoq immitsinnut kivissinnaanerput annertusarsinnaavarput. Ilumoorsinnaanngilarmi soorlu kommunini praktikkerfimmi ataasiakkaani ilisimasaqarpunga qanorluunniit suliaqartissallugu nalugaat praktikkertortik. Tamanna ilumoorsinnaanngilaq, aaqqitariaqarparput tamanna. Iliorluni praktikkerfissat amerlanerusut anguneqassapput. Qanoq iliuuseqarnikkut? Tassa suliffeqarfiit ilinniarfiillu suliffeqarfiillu isumaqatigiissuteqartariaqarput. Akisussaaqataani taanna, akisussaaqatigiinnerlu taanna pilersikkumallugu. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi praktikkerfissat amerlisarniarlugit qanoq iliorniarpisi? Aap, qujanarsuaq. Uagut aallartikkatta neqerooruteqarnermut inatsimmi periarfissaq ataasiinnaavoq. Tassa akikinnerpaaq ujartorneqassasoq neqerooruteqartoqaraangat. Kisianni kingullermi allannguivugut januaarip aallaqqaataani 2012 atuutilersoq. Tassa uani neqerooruteqarnermut aamma isiginiarneqarsinnaasut inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaasut. Aningaasat kaaviiaarnerit inuiaqatigiinnut taanna isumaqartinneqarsinnaalluni. Tassa imaappoq massakkut assersuutigiinnarlugu neqerooruteqartoqaraangat isiginiarsinnaavarput aamma piumasarisinnaavarput ilinniartut amerlassusaat suliassamik ataasiakkaanut taakkua aalajangerneqassasut taava tassani unammilliutaasinnaalluni. Taassuma saniatigut aamma kikkut nunaqqavissut atorneqarnersut underentreprenørit. Kisianni uani Naalakkersuisuuteqarpusi ukiut sisamat. Praktikkerfissaaleqisarneq suli tusartarparput. Iluamik iliuuseqarsimanngilasi tassunga tunngasumik. Uagut imaluunniit aqqartarpugut. Iliuuseqarnikuuvugut annertuumik. Aamma praktikkertartut amerlatsikkaluttuinnarput massakkut. Inatsisit aatsaat atuutilertussaapput. Assersuutigiinnarlugu kingullermik Ilulissani eqqaavarput atuarfissaq nutaaq. Tassani neqerooruteqartoqalerpat soorunami ilinniartut amerlassusaat isumaqartinneqartussaapput. Taassuma saniatigut aamma Sulisitsisut Kattuffiit pikkoriffiginerisariaqarpaat suleqatigiillutik ilinniartut naammassitissallugit. Qujan. Siumuminngaanniit ilassutissaqarpusi. Sanaartugassat kisimik ilinniartunik sungiusarfinnillu pilersitsineq ajorput. Naalakkersuisut nalusimagunikku pisortat aningaasaliissutaannik aningaasaliissut suugaluartulluunniit kiffartuussineruppata, sanaartorneruppata, angallanneruppata suugaluarpalluunniit pisortat aningaasaliissutaannik malitseqartumik ilinniarfinnut sungiusarfinnullu ilinniarfinnik pilersitsiortortussaasugut una. Naalakkersuisut sanaartorneq kisiat qissimippaat, sanaartornikkut suliffiit kisimik pilersinneqarsinnaanngillat. Aningaasanik uku siammasissumik pisortat aningaasaliissutaat ataatsimut isigalugit ilinniarfiit pilersittariaqartut. Atassiminngaanniit ilassutissaqarpusi naatsunnguamik. Naatsunnguamik ilassutigiinnarlugu pisortat sanaartortitsilerpata namminersorlutik oqartussaappata kommuniuppatalu aalajangersimasooreerpoq, sanaartugassat imatut nalilik qassinik ilinniartoqassanersoq. Kisianni aatsaat inuusuttunnguup oqariartuutaa sanaartorneq siammassappat sinerissamut siammaasoqartariaqarpoq, illoqarfiit mikinerit nunaqarfillu sanaartorfigineqartariaqarput, aamma tassani ilinniartut fagentreprise aamma atorneqarsinnaanerani periarfissaq tassani pitsaanerujussuuvoq. Taamaammat kimikillisinneqassanngippat sanaartorneq siammarneqartariaqarpoq, aammalu ilinniartoqarneq atorneqarnerunissaanik politikkikkut piumassuseqarnerusariaqarpugut. Partii Inuit ilassutissaqarpusi, nappaavusi. Kingullermik Ilulissani saqqummiisoqarmat tassa oqartoqarpoq sanaartornermigooq aningaasaateqarfimmik peqarpugut. Kisianniligooq kommunit akileqataanissaat taanna utaqqivaat. Soorunami Nuummi sanaartornerujussuaq ingerlanneqarli peqqutigalugu kommuni taanna kommuni aningaasaateqarmat taavalu Namminersorlutik Oqartussat aamma taakkununnga tapiisarput. Taamaasilluta aamma sinerissamut angutinngitsoorlutik. Taamaalilluni praktikkerfiit taqqavunga Nuummut ingerlanniartussaagaluit aamma taqqavani soqarpianngilaq sinerissamut taakku aningaasat atorlugit uninngatiinnarnagit sulisillugit kingullermik eqqaaneqartutut kommunit taakkua akileqataanissaat utaqqivarput. Soorunami soqanngikkunik sanaartorsinnaanngillat. Taamaammat Nuuk kisiat pinnagu sinerissamut siammartariaqaripput. Kattusseqatigiinninngaanniit ilassutissaqarpusi. Aap, ilaatigut Inatsisartut siorna ataatsimiinneranni naalakkersuisunik saqqummiupparput kommunit nammineerlutik sanaartorsinnaanermut illuuteqarnermut tunngatillugu inatsisitigut periarfissinneqarnissaat, taanna siusinnerusukkullu kommunininngaanniit aamma kissaatigineqartarsimasoq, tassa kommunit nammineerlutik aamma sanaartornissamut inatsisitigut tunngavissikkunik taamaalillutik aamma avataaninngaanniit aningaasalersuineq aqqutigalugu annertunerusoq sanaartorneq kommunini assigiinngitsuni ingerlanneqalersinnaammat. Qujanartumik taanna Inatsisartuni partiini amerlanerussuteqarluartunik akuerineqarpoq, kisiannili tassa massakkut qinersisoqarnissaa pillugu upernaamut inortuigallarluni taannalu malersoqqittariaqartoq isumaqarpunga, aamma taamaaliornikkut kommunit landskassit kisiat isumalluutiginagu sanaartorneq annerusoq ingerlassinnaassammassuk. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilassutissaqarpusi. Assorsuaq uani isornartorsiupput. iluamik suliarisimanngilassiuk taanna Nuup avataaninik sanaartortitsisarneq? Soorunami tassani pissutsit piviusut oqaatigineqartariaqarput. Imanna eqqoriaaneq piinnarnagu. Finanslovini taavalu aamma sanaartornermut aningaasaateqarnermut fondi. Tassani aamma takuneqarsinnaapput ersarittut. To tredjedele missaanni Nuuk avataani suliarineqartarput. Assersuutigalugu maani massakkut atuarfiit tamarmik suliarineqarput, nutarterneqarput, tassani 120 millioner sinnerlugu atorneqarput. Ilulissani sanavugut, atuarfimmi nutaamik utoqqaat illui sumi tamani suliarineqarput, sorpassuit suliarineqarput. Kisianni Siumut isumaqatigisorujussuuakka praktikkerneq pillugu, taamaallaat sanaartorneq isigineqartussaanngilaq. IT-mut tunngasut, allaffissorninnut tunngasut, sorpassuit, kisianni uagut isumaga naappertorlugu aamma annertusiartuinnarput praktikkerfissat. Qujanaq. Naggaterpiaatigut IA-minngaanniit qanoq ilisarisimasaqarpisi? Soorlu Juliane oqaatigereeraa, sanaartorneq kommunini, sanaartornermi praktikkerfissat amerlanerusut pissarsiarineqarsinnaapput, kommuninut sanaartorneq nuukkaanni taakkununngalu akisussaatinneqarluni. Taava tassani ingerlanneqassapput kommunit namminneq akisussaallutik praktikkertussaminnik amerlasaasinnaammata. Taavalu Vittus Qujaukitsoq isumaqatigilluinnarpakkit sanaartorneq kisimi aallaaviusinnaanngilaq, suut tamarmik aallaaviusariaqarput. Soorlu Inuit Ataqatigiit allaffianni praktikkertoqarluta uagut allaffimmiumik naammassigami ullumikkut atorfinimmi. Aamma taamaattoqarsinnaavoq. Apeqqut taanna tamaanga killikkallarlugu allamut saassaagut. Tassa Facebookimi apeqqutit ilaanni saassagatta siullerlu imaappoq. Sivert Augustussen ima aperigami: Suliffissaaleqineq killilersimaarniarlugu kikkummita sulisunik avataaneersunik tikisitsisarnerup killilersimaarneqarnissaa sukateriffigineqarnissaa sulissutiginiarpaat. Siumuminngaanniit qanoq sulissutiginiarpisiuk? Tassa ukiuni kingullerni takusinnaasassitut avataaniit suliartortut inuppassuit tikiorarput. Ukiut marlunngulersut kingulliit Siumumiit siunnersuutigaarput nunami allamiut tikittartut avataaniit suliartortut ilinniagaqarsimanngitsut killilersimaarniarlugit nakkutilliinerup sukaternissaa, inatsisiliornerup nunanut allanut tunngasunik oqartussaaffiup tiguneqarnissaa. Taanna apeqqut qaqikkatsigu ajoraluartumik Naalakkersuisut siulittaasuata apeqqut piffissaasutut tigusassatut nalilersimanngilaa. Massakkut ukioq ataaseq sinnerlugu qaangiuttoq isumaat allanngorsimammat qujanaqaaq. Aamma avataaniit tunngasut, avataaniit suliartortut, tamaanga nunasisut assigiinngitsorpassuupput avataaninngaanniit tikittartut killilersimaaginnarnagit nakkutigisariaqakkagut, taamaattumik oqartussaaffiup nunatsinni tamakkiisumik tiguneqarnissaa Siumumit suliniutitta pingaarnerit ilagivaat. Piareersimavugut. Piareersimasariaqarpugut, naalagaaffinngornissarpummi anguniarlugu sulivugut, aamma avataaniit tikittartut ima amerlatseriaannaapput ukiuni tulliuttuni oqartussaaffik tigunngikkutsigu nunatta akissaqartinnagu oqartussaaffiup Danmarkimiitiinnarnissaanut, taamaattumik akissaqanngilagut utaqqinissatsinnut. Akissaqanngilagut utaqqinissatsinnut. Anton Frederiksen, imaluunniit Katuseqatigiinninngaanniit ilissi aamma taama isumaqarpisi? Katuseqatigiinninngaanniit isumaqarpugut, nunap avataaninngaanniit sulisulersorneq Kalaallit Nunaanninngaanniit aqunneqartariaqalersoq ullumikkut. Avataaninngaanniit tikittartut ullumikkut oqarutta immaqa 25, 30 procent missaanniipput, ajoraluartumik suliffissaaleqisorpassuillu tassani eqqorneqartarput. Iliuuseqarfigineqarsinnaapput assigiinngitsutigut ukiumut ataasiartumik misissuiffigineqartussanngorlugit ilumut Kalaallit Nunaanni najuunnissaminnut, sulinissaminnut inatsit avaqqutaannginneraat, uagummi Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimut suliartoorutta qallunaatut oqalussinnaanngikkutta Danmarkimi sulisinnaanngilagut. Aamma kalaaleq nunamini taama oqarsinnaasariaqarpoq. Qujanaq. Partii Inuit, ilissi qanoq iliorniarpisi sukateriniarlusi? Takuuk. Ukiuni kingullerni ingammik Naalakkersuisut ukiut kingulliit Aatsaat taamak avataaninngaanniit sulisitanik atuitigipput. Kommissionimi kommissionimut avataaninngaanniit inuttalersukkat. Maani nunatta inuusuttai, ilinniagaqartoortai, ilisimasortai atornagit avataaninngaanniit siuttulersorput. Kia eqqaavaa G50-i? Kia eqqaavaa G60-i? Utersaanngilagut. Pisariaqalerpoq sutigut tamatigut immitsinnut pilersulissagutta. Aap, avataaninngaanniit sunut tamaat ajornaqaaq nammineq uagut inuusuttagut atorfissaqartittagut ingiarsimaartinnarsinnaanngillat avataaninngaanniit. Qanoq iliornikkut sukaterisoqassagama taanna oqaatigilaarsinnaavigit? Tassa soorlu oqartugut pisariaqartitagut malillugit. Qulaajaasariaqarpugut, suunuku pisariaqartigut, suunuku pisariaqartinnginnerugut. Taakkua malillugit naatsorsuunikkut tamakku anigorniartariaqarpagut. Nå. IA-minngaanniit nappaanikuusoq, qanoq iliorlusi? Naalakkersuisunngornitsinni aatsaavissuaq sananeqartumik naalakkersuisut kommunit sisamat peqatigalugit nunap immikkoortuini ineriartornissamut pilersaarummik sanavugut. Kommunit borgmesterit ataatsimeeqataariartortarput, ataatsimeeqatigaluta pilersaarusiorpugut, Qeqqata Kommuniani periarfissaq aamakku aamakku kommunit peqatigalugit taanna sananeqarpoq. Iluarineqartorujussuuvoq tamanit aatsaat taamaattumik pilersaarusiortoqarami. Taakkua pilersaarutit atorlugit soorunami suliffissaaleqinerup millisiniarneqarnissaa aamma siunertaavoq. Aamma taassuma iluani atugassanik aningaasanik aamma finanslovikkoorlugu immikkoortitsivugut taamaalillugu suliffissaaleqinerup millisikkiartornissaa suliariniarlugu. Suliffissaaleqineq aamma akiorniarlugu pigaanni aamma soorunami ilinniaqqinneq aamma tassani imminiippoq, ilinniaqqinnikkut, ilinniagaqarnikkut aamma suliffissanik soorunami pilersitinik suliffissaaleqineq millisarneqarsinnaagami. Kisiannimi aatsaat taama suliffissaaleqisut amerlatigisaqattaarput tassani issianissinni. Qanoq iliuuseqarniarnissaa? Tassami sulisoqarnikuunngilaq suliffissaaleqineq annertusiartortinniarlugu. Imatut aalajangertoqanngilaq suliffissaaleqineq annertusiartorniaratsigu taamatut aalajangerpugut. Oqarpunga suliffissaaleqineq aamma akiorniarlugu naalakkersuinikkut kommunit suleqatigalugit aatsaavissuaq pilersaarusiortoqarpoq. Taannalu malinneqaruni suliffissaaleqineq aamma allikilliartussaaq. Taavalu avataaninngaanniit tikittussanik. Tikerartitsineq amerliartuinnarpoq tikerartut. Tassani suleqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq aamma pissutigalugu avataaninngaanniit tikittussanik akuersisartuummata kommunini udvalgininngaanniit. Demokraatininngaanniit qanoq ilassutissaqarpisi? Aap, siullermik oqaatigilaassavara taanna Agathe naggasiigaa. Tassa assersuutigalugu Danmarkiminngaanniit suliartortoqaleraangat imaluunniit avataaniit suliartortoqaraangat taava kommunit akuereqqaartussaavaa. Ilaatigut allaanngivippoq soorlu iluamik suliarineqarnani tikitinneqaannartartut, tassa piffissap aalajangersimasut iluani akineqanngikkaangat kommunimiit taava tikitiinnarsinnaammagit. Taamaammat uagut kommunillu suleqatigiinnerisariaqarpugut tamakkua pillugit. Kisianni aamma oqartariaqarpunga una eqqartorneqartoq avataaniit soorlu Danmarkip massakkut tigummisaa avataaniit tikittussat akuerneqarnissaat Danmarkimiit tiguneqartoq. Eqqarsarluartorujussuusussaavoq taanna susassaqarfik tiguniarutsigu. Danmarkimi massakkut ambassaderpassuit nunarsuarmi atorneqartarput, pisortaqarfik Danmarkimi allamiut pillugit pisortaqarfik suliassarujorujussuaq suliarineqartussaavoq. Taamaammat uagut imminut aarujussuassanngikkutta aningaasat tungaatigut taava pinngitsuuginata eqqarsarluaqqaassuugut. Qujanaq. Immitsinnut aarujussuassanngikkutta qanoq iliussuugut, Siumuminngaanniit nappaavusi. Aap, qujanaq. Tassa nalunngisaqarpunga uanga kalaaleqatinnik sanasumik suliffissaqanngitsumik. Nalunngisaqarpunga aamma nunat allaninngaanniit tikisitamik, nunatsinni sulisumik, Nuummi sulisumik, uffa nunaqqatigut kalaallit suliffissaaleqisut. Taamatut pissutsit ajortut aaqqittariaqarpagut. Aamma nalunngisaqarpunga kalaallimik ilinniarluarsimasumik pisortaarusukkaluarluni pisortaanngitsoq patsisigalugu tikisitamik pisortaqarmat, qallunaamik pisortaqarmat. Tamakkua pissutsit ilumoortut allanngortittariaqarpagut. Qanoq iliornikkut? Kalaallit ilinniarluarsimasut atorluartariaqarpagut. Kalaallit immitsinnut tatiginerulluta aamma kalaaleqatsigut tatiginerullugit atorluarniartigit, taava imminnut aamma tatigilissapput, taavalu pikkorinnerullutik kalaallit tamatta siumukarluta ingerlalissaagut. Nunatsinni nunaqqatigut, kalaaleqatigut, ilinniartitagut pikkorissut atorlualerutsigit, taava avataaninngaanniit suliartortut ikinnerulissapput. Ilinniartitagut pikkorissut atorlualerutsigit. Amerlisinnaappunngooq, Atassummi qanoq? Suliffissaaleqimmat pissusigalugu. Nuna manna uagut tassa inunngorfigisimasarput aamma toquffissarput. Nuna uagut sulisutissuarput avataani eqqarsarsimaneqarata. Naalakkersuisunngortissuarmi tamavitta nuannaartalu isumalluarsimavugut oqariartorfigineqaratta Naalakkersuisut siulittaasuannik. Qinersisimmannaassaaq kalaallit pilluarlutik inuusut karsi imaqassaartoq naak. Ullumikkut aatsaat taama nuattoq oqaluttuarisaanerani. Suliffissaaleqinerup tungaatigut nakkaanneq aatsaat taama annertutigisoq kialluunniit takkukitsoorsinnaagassaq ullumikkut issingaarput. Taava oqarta massakkut Filippinerit taavalu Thailandimiut 400 Nuummut suliartortitaapput suna pillugu. Qangarsuarli Inatsisartuni eqqartortagarput tassa sukateriniarta. Taanna massakkut kuinassaarutaajunnaarlugu namminersortut unioqquitsisut annertuumik akiligassillugit, iliuuseqanngikkutta ineriartorneq tamaat ajalusoortittussaavarput. Ullumi 5000 sinnerlugit suliffissaaleqipput inuit. Taava naak inuunerissaarnik atugassarput ullumi neriorsuutissiarput. Atassummi massakkut tamakku pissutsit uagut sorsuutiginiarpagut. Qanoq iliornikkut? Aaqqitariaqarput. Aap, ugguuna aaqqinneqarsinnaapput. Massakkut una uani oqaluttaqattaarpoq. Apeqqut torrak. Kisianni apeqqut torraasoq. Inersuarmut una eqqunneqaruni sorpajunngorsimassooq. Pimoorullugit ukua tamakkua eqqartugassat. Pimoorullugit. Qanormiuna iliornikkut taakkua sukaterisoqartariaqartoq, qanoq iliornikkut? Tassami ila una assersuutigeriartigu ilumoortoq uaniippoq. Landskassip aningaasaateqarfia, nunakarsia. Imaqaq immинngikkutsigu qanoq iliuuseqarluta aaqqissuussinikkut. Minnerpaamilluunniit pissutsit allanngortikkunnanngilagut. Kisianni una tassani issiasut aningaasat aaniarsarisassaat arlaat tungaatigut sukkulluunniit qanoq iliorlutik. Assersuutigitsigu nunaqarfeerarpassuarni qanga suliffinni pilersitsisarsimasut tarajorterinerit ullumi soorukku peeraat. Katuulli Nuukkami silarsuarmi naamik. Nalusugut nuna. Naluinnartugut nuna aaqqissuussinissatta tungaanut. Uanga aana massakkut annilaangagisara. Aalisartuaqqat 1500-nik. Qanoruna iliornikkut taanna aaqqinneqarniartoq? Tullinnguunnerlutik aamma suliffissaaleqisut. Qaqugu taakku aamma 1500 Apeqqut akineqanngimmat Iiakkut saaginnassuugut. Qanoq iliornikkut? Avataaninngaanniit tikioqartitsisunut tassa pakkersimaarinnittussaapput kommunit. Maaniittuutitaqarnitsinni kommunini ilaasortaatitaqarpugut. Aamma taakku namminneq akisussaaffik tassani tigummisimasariaqaraluarpaa. Kommunimiillutillu, Inatsisartuniillunilu, nukittuurujussuussagaluarmat tassuma pakkersimaarneqarnissaanut. Taamaammat akisussaaffik taanna paarisariaqarpoq taama oqarniaraanni. Kommunimiippoq akisussaaffik. Demokraatininngaanniit. Tassa una ilumoorami inatsiseqareerpoq malitassaq. Tassaavoq sunaluunniit suliffeqarfik. Nunarput iluani aatsaat ujarleqqaarluni, aatsaat pissarsisinnaanngippat, taava avataaninngaanniit tikititsisinnaavoq. Kisianni kommunit aamma ilumoorami arlariipput kommunalbestyrelsimi ilaasortat, imaluunniit ilaasortaanikkut uani, taakkua soorunami aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarput. Kommunit sukatiterinerisariaqarput. Taassuma saniatigut aamma oqartariaqarpugut tamatta akisussaaffeqarpugut. Sooq inuit taama amerlatigisut sulisinnaappat, restaurantini, asaasuullutit allammiut uffa suliffinnut namminneq uanga suliarisinnaagipput, sunamitaana ajoqutaasoq? Qujanaq. Partii Inuit nappaanikuuvoq. Aap. Suliffissaarisimaneq taanna aamma uattaaq misigisimasisorujussuunikuuara. Tassa imaappoq oqartoqarnartarpoq tulliani naqitsikkiartulaaginnarina. Aappaatigulli ullut tamarluinnaasa allaffissornikkut suliaqartut, suliaallit Namminersornerullutik Oqartussani kommuninilu. Tassa taakkuupput imminut paarlakaattuartut, meeraavungali tassa paarlakaattuartuartut. Taamaasilluni soorunami aamma maani nunaqavissunik sulisussanik ilinniarsinnilluunniit akisussaaffimmillu tigusinatik aallaqqiinnartarput. Taamatullu aamma ilisimasatik imaluunniit uagut ilikkartitagut taakkununnga aamma maani atorsinnaasaraluagut taamaalilluni aallarutiinnartarpaat. Aamma eqqaalara suliffissaaleqilluni erloqinartorujussuusarpoq. Sooruna umiatsiaararsortut atorluarnngikkigut. Tassa imatut paasillugu suliffissaarusimagaanni oqarfigiinnarnagu tulliani naqitsikkiartuinnassaatit. Soormi umiatsiaararsortut aperilaanngilagut, aap, una suliffissaaleqisoq ilagilaarsiuk, ilinniartilaarsiuk piniarnermut, aalisarnermut, silasiornermut, pinngortitaq qanoq inneranut, oqaannaratik ikaniikkatta taanna, uffa karraniillutik ilaa. Makku umiatsiaararsortut aamma aalisariutit mikinerilluunniit, aamma taakkua suleqatigilluinnarlugit nunatta pissarititaanik aamma immitsinnut pilersorsinnaakutsoorpugut. Qujanaq. Atassiminngaanniit ilassaqalaarpisi naatsumik? Ja, nassuiaatissartaa uaniippoq Namminersorlutik Oqartussaqarfimmi qiviaannariarta. Tassani sulisorparujorujussuit qallunaarpassuit ukiuni taamani paarlakaattut. Tassa eqqortoq. Taamaattumik kalaallit ilinniarluarsimasut atussagutsigit sapinngisamik amerlanerit suli takorusuppagut. Taamatut kalaalinngorsaanermi oqaluttoqartartoq 1989-imi kommunalbestyrelsimi iserattali kalaalinngorsaanermi oqaluttoq piviusunngortinneqarsinnaanngimmata Maniitsumi kalaalinngorsaalluta aallartikkatta kommuni ingeniøri kisimi qallunaartaavoq. Nunaqavissut piumassuseqarani nunamiitinneqarsinnaapput, kommunimiitinneqarsinnaapput piumassuseqarfigineqarpata, kisiannili naggataamik una oqaatigilara aatsitsivissualiornissamut taavalu aatsitassarsiornissamut suliffissaaleqisulluni tamaasa atorniaraluarutsigit amigarput, sulisussat taama amerlatigaat, taamaattumik suliassaq taanna allaavoq, tikisitsinissaq saneqqunneqarsinnaanngilaq. Siumuminngaanniit ilassaqalaarpisi? Qujanaq. Ullumikkut kommunit nammineerlutik naatsorsugaat kommunini suliffissaaleqisut 4139-upput. Tassa taama amerlatigut suliffissaaleqisut. Aali nunaqarfiit ilanngunneqanngitsut tassani naatsorsuinermi. Taamaattumik isumaqarpunga arlaatigut iliuuseqartariaqartugut sulinermik kajumissuseqalernissamik annertuumik sulisariaqalerpugut ilinniartitaaneq aamma aqqutigalugu. Assersuutigalugu Sisimiuni maaniinnaq 2009-mi suliffissaaleqisut 5,85 procentiupput. 2013-imi januaarip qaammat 11,06 procentiupput suliffissaaleqisut Sisimiuni. Pissutsit, Qeqqata Kommunianut utoqqatserpunga. Pissutsit naammaginarunnaarluinnarput iliuuseqartoqartariaqalerpugut. Qanoq iliornikkut iliuuseqartoqartariaqarput? Assersuutigiinnarlugu oqaatigisinnaavara. Akileraartartut akissarsiaqarnerusut annertunerusumik akileraartinneqartalernissaat siunniuteriarlugu akileraartartut 1 procentimik appaaffigineqarput 70 millioninik nalilimmik. Sooruna aningaasat iluamik eqqarsarnikkut suliffigissarnermik suliffissaaleqisunut sullissinermik atorneqarsinnaagaluartut taamaalineqarput. Assersuutigiinnarlugu. Tassa aamma ilinniartitaaneq annertunerusoq aamma nammineq uagut piumaffiginerulertariaqarpugut taanna ilumoorpoq. Oqartoqartarpoq aamma ilumut suliffissaaleqisoqarsinnaanngikkaluarpoq piumassuseqarluaraanni. Taamaattumik atuarfeqarfinni meeraanermiit ilinniarfiit angullugit ilinniartitsineq atorlugu suliumassuseqarnermik annertuumik peqalernissaq taanna anguneqartariaqarpoq. Qujanaq, IA-minngaanniit ilassaqarpisi? Siullermik tamassi haluu. Eqqaasariaqarpoq 2040 tungaanut aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit naliliinikuummata, 2040 tungaanut nunatsinni aningaasarsiorfissatsinni aallarninngikkutta ukiumut 1 milliard annaasalissagatsigu. Taamaattumik Inuit Ataqatigiit isumaqarput pisuussutitta atorluarnerisigut suliffissaaleqineq akiortariaqaripput makkutigut. Alkuakkutut ittut utaqqiinnarnagit suliffissuit pioreersut piorsartariaqarpagut avammut niuernitta allisarnissaa anguniarlugu. Taamatullu aamma Kujataani nunatta pisuussutaanik atorluarnerunissarput anguniarlugu annerujussuarmik piorsaasariaqarpugut nunatta sinerianut tamanut niuerneq tassanngaanniit ingerlassinnaaleqqullugu. Taamatullu aamma eqqaasariaqarpara assersuutigiinnarlugu puisit amerparparpassui tunineqarsinnaanatik massakkut inissisimasut. Kalaallit Nunaanni massakkut tuniniartariaqalerpagut aki unamminarnerusoq atorlugu taamaasilluni aamma kulturitta paariinnarnissaa angussagatsigu taamatullu suliffissat atisalertorpassuaqarpugut aamma pikkorissorsuarni taamaasillutik aamma taakku suliassaqalissagaluarput. Taamaattumik Inuit Ataqatigiit isumaqarput suliffissuit pioreersut piorsarneratigut suliffissaq ataavarnerusoq aamma pigilissagigut. Qujanaq, apeqqut tassunga killikkattarlugu. Tassa takusinnaasassitut arlallit taarseraatereerput, erseqqissaatigissuara taarseraaneq ataasiaannarluni pisinnaammat, tassa imaappoq partiimi marluk taarserneqarsinnaapput ataasiaannarlutik. Tamannalu ataqqineqartariaqarpoq aamma. Taava Facebookimi apeqqutip aappaanut Louise Aronsen ima aperivoq: Qineqqusaartunut tamanut, qineqqusaarnermi illoqarfiit kisimik siuarsarneqartarput, kiammita nunaqarfiit isorliunerusullu sulissutigerusuppaat? IA-minngaanniit. Ja, uani soorunami illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik naligiimmik pineqartussaapput. Aammalu illoqarfiit nunaqarfiillu assigiinngissutigisarpaat tassa inuit toqqaanerminni najugarisaartut soorunami nammineq toqqartarpassuit sumi najugaqarniarnerlutik. Taamaammat ineriartortitsiviit assigiinngitsut aamma ineriartortinneqartarput inuit piumasaqarnerat naapertorlugu niuerneq sumi annertunerunersoq naapertorlugu. Uani illoqarfiit soorunami nunaqarfittaminnut kommuninnut akisussaaffik taanna aamma annertoorujussuuvoq, kisiannili pingaaruteqartorujussuuvoq aamma Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput nunaqarfiit assigiinngitsutigut aamma periarfissinneqarnissaat. Soorlu pingaartittorujussuarput nunaqarfinni atuarfiit pitsaanerusumik ingerlanneqarnissaat, kommunimi atuarfiup pisortaasa nunaqarfinni aamma atuarfiup ingerlanneqarnera akisussaaffigissagaa, taamaalillutik nunaqarfinni meeqqat atuartinneqarnerat pitsaanerusoq angusinnaajumallugu. Assigiinngitsutigut nunaqarfiit taamatut sivisunerusumik aamma meeqqat atuarfimminni nunaqarfitsik qimannagit aamma atuarsinnaanissaat aamma taanna anguniarnerusariaqarpoq, taamaalilluni sivisunerusumik meeqqat angajoqqaatik najorlugit atuartinneqarnerminnikkut toqqissisimaneq angussammassuk. Taamaalillutillu aamma angajoqqaamik aallarnersimasaa nunaqarfimmi tassa najugaqarnissaq periarfississallugu. Qujanaq. Partii Inuit. Isorliunerusut siuarsarneqarnissaat kiammita sulissutiginiarpaat, qanoq iliornikkut? Partii Inuit nappaanikuusi. Ja, uagut tamatta oqaasissaqartorujussuuvoq tassunga. Tassa pissutigalugu nunarput tamaat pingaartikkatsigu naligiimmik aamma inuussutissarsiutigut ineriartortitsivigineqarnissaa. Uagut Inuit Partiiani isertitaqassagutta siunnersuutissatta pingaarnerpaat ilagaat naalakkersuinikkut killilersuinerujussuup piniartunut killilersuineq tamakkerluni atorunnaarsinneqartariaqartoq. Isumaqarpugut piniartut pissusissamisuunngitsumik kanngunarsarneqartut piniagassaasa killilersornerisigut uffa nalunngikkaat nammineerlutik piniagassatik qanoq aqussinnaallugit nakkutigisinnaallugillu. Aammalu aalisarnikkut soorlu aalisartut ullutsinni massakkut akiliiseqqaarlugit aalisariartinneqartarnerat taanna kanngunaannarpoq unitsinneqartariaqarlunilu. Isorliunerusummiut qanoq iliorlugit siuarsaaffigineqarneq, isorliunerusut qanoq iliorlugit? Isorliunerusuni inuussutissarsiuteqartut Allamik periarfissaqartinngilagut kisianni inuutissarsiornerini nunatta pissarititaanik atuinerat avammullu niuernermi eqaallisaanikkut aatsaat aqqutissaqartippagut. Taamaattumik massakkut aalisarnermi ima killilersuisoqartigitillugu periarfissaqanngilagut nunani isorliunerusuniittuni pitsaanerusumik inuit atugaat iluarsaatissallutigit. Pisassaqanngillanngooq. Taavalu qanoq oqarsinnaavugut, aap, isorliunerusuni aamma ineriartortitsiniarpugut. Oqaasiinnaavoq taanna ullumikkumut ukiunilu sisamani naalliutigereerparput taanna. Kisianni nunarsuarmioqatigiit killilersueqatigiittarput taamaalillutik qanoq ilillutik nunatsinni. Nunarsuarmiut allat uagut killilersuiffiginaviannginnatsigit politikkikkut taakkua oqaaseqarfigisariaqanngitsut isumaqarpugut. Avammut niuernitsinni massakkut suliassaatigut tamaasa toqqaannartumik annissorpagut. Tamanna sukkut iluaqutigisimavarput nunatsinni. Politikki taanna allanngortittariaqarparput. Nunarsuarmioqatigiit suleqatigissagutsigu tamanna pisariaqannginnami. Nunarsuarmioqatigiit suleqatigissagutsigu tamanna pisariaqannginnami. Nunarsuarmioqatigut ima suleqatigisinnaatigaavut. Pisuussutigut uumassusillit atorlugit isorliunerusuni oqarnertut. Kusanartumik ineriartortitsisinnaavugut, ilaannarsinnaavugut. Avataani inuit kaapput aalisakkanik ima peqartigisoq ima killilersuiffigisaatigaat sanilitsinni 200.000 tonsinik saarullittartup saniani 15.000 tonsinik saarullitsinneqartarpugut. Fabrikkit, ila, fabrikkit nutartertigit ineriikkanillu avammut niuerluta nunarsuarmigooq uumassusilinnik pigissaarnersaavugut, sooq atorluanngilagut. Kisianni qanoq iliorluta avatitsinnut tuniniassagatsigit. Nunarsuarmioqatitta qanoq ilillutik tigorusussinnaassuat, soorlu assersuutigalugu MSC-qanngippata asuli killeqanngitsumik aalisaannartoqassaaq. Tamakku ajornartorsiutaanngillat. Kisianni nunarsuarmioqatigut piumasaqartorujussuanngornikuupput ukiuni kingullerni. MSC-mut tunngasumik tusagassiortut paasiniaanerusariaqarput. MSC nunatsinni ulorianartorsiortitsinngilaq. Ima ulorianartorsiortitsinngitsigaaq MSC nunatsinni. Sinerissap qanittuani aalisarnermi 80 procentimik assaannarsorlutik aalisartut qanoq ilillutik MSC-mut ulorianartorsiortinneqarsinnaagamik. Atassuminngaanniit nappaanikuusut. Atassuminngaanniit nappaanikuusut isorliunerusut qanoq iliornikkut isorliunerusut ineriartortinneqarnissaat suliniutiginiarpisiuk, nappaasoqarnikuuvoq Ilissinninngaanniit. Atassummi imatut isumaqarpugut isorliunerusut nunaqarfiillu tamarmik naligiimmik atugassaqartitaassasut, uagutsitulli aamma inuupput, taamaattumik pilersuinikkut aamma pilersuisinnaasullu isigalugu ataqqillugu peqatigalugit tamakkua sinaakkusersuinikkut suliffissuit illoqarfinni angisuunut nutsernagit matooraanata, taamaattumik nunaqarfiit pilersorneqarsinnaasut nalilersorneratigut, suleqatigineratigut taakkua nunaqarfiit isorliunerusullu ineriartortinnissaat sulissutigissavarput. Suminngaanniit aningaasaaneqassappat? Taakkua nunaqarfiit isorliunerusullu ima eqeersimaartigipput, qanorluunniit susassaqanngitsutut oqaluttoqaraluarpat susassaqartuaannarput, ineriartornermut malinnaapput, taakku ataqqillugu aamma tusarnaartariaqarpagut, oqaannarsinnaanngilagut nunaqarfiit akissaqartinngilagut. Aningaasanik pisariaqartinneqarpoq. Aningaasanik sumi ineriartortitsissagaanni aningaasaqartoqartariaqarpoq, suminngaanniit aaneqassaaq. Ila nunaqarfinnik ineriartortitsineq eqqaaneqaraangat tamatigut oqartoqartarpoq sanaartortinnikkut aningaasassaqanngilagut. Kisianni tuppigusuutigisimaqarpoq Atassummi Blok B peermat ilaqutariit 134 ineqartut. Blok B tamarmik isaaternarluni naammassimmat kina oqarpa Nuummigut inissaaleqipput. Qanoq inissaaleqisoqarsimappa ilaqutariinnut inissiat taama amerlatigisut peernerat? Qanoq inuiaqatigiinni malunniutinngitsuussua? Taava uanga oqartarpunga, taava eqqunngitsumik paasissutinneqartarsimavugut. Una apeqqut pineqartoq, tassami una assersuutigissimagu isorliunerusut nunaqarfiillu ineriartortinneqarnissaannut qanoq suliniuteqarniarpisi, apeqqut una akilaarsinnaaviuk? Ila siusinnerusukkut oqaatigivara. Aana. Pinunnik pikkorissunik taavalu aamma eqqarsarluarsinnaassutsikkut pigisalinnik. Nunarput siuttoqalerpat. Nunap karsia tassarpiaavoq innuttaasut aningaasaateqarfiat taannalu isumalluutaat. Isumatuumik aningaasat aniatiinnarnagit avataani isaatitaasinnaasunik pitsaasunik nassaartortoqalerpat tunisinikkut allatigullu. Taava taakku ajornartorsiutit aaqqikkiartorlugit aallartissuagut. ICA-mi inginnarluta pisussat utaqqiinnarsinnaanngilarput suliniarlutalu qineqqusaartartugut. Qujanaq. Siumuminngaanniit apeqqummi tunngasunut qanoq akissutissaqarpisi? Isumaqarpunga taanna apeqqut soqutiginarluinnartoq, tassami assersuutissaqqissoqarpoq nunaqarfiit ilaat imminut piorsarlutik pinikuupput, soorlu assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuani suliffeqarfeeqqanik nunaqarfimmi nammineq najugaqartut pilersitsillutik, piginneqatigiillutik, taakku nunaqarfinni periarfissalinni atorneqarnissaa assut innersuussutigineqarpoq, taamaalilluni isorliunerusut nunaqarfimmiullu imminut napatissinnaaniassagamik. Taavalu aamma piorsaanissaa apeqqutigineqarmat ilinniartitaanertaa eqqarsaatigalugu, IT atorlugu ilinniartitsineq nunaqarfinnut samminerusut atornerusariaqalerparput atortorissaarutit. Ukiorpassuarni taakkua ineriartortinneqariartuaarsimapput, kisianni sukkanerusumik taakkua ineriartortinneqartariaqartut Siumuminngaanniit anguniarparput. Taamaasilluni nunaqarfimmiut isorliunerusullu piorsarnikkut aamma malinnaatinneqarneruniassammat annertunerusumik. Sukkanerusumik ineriartortitsisoqartariaqarpoq. Demokraatit isumaqataavisi? Uagut isumaqarpugut, qimalaartariaqaraluaripput eqqartussallugit illoqarfiit nunaqarfiillu. Tamarmik inoqarfittuut taasariaqarparput. Ineriartortitsineq pisariaqarpoq ineriartortitsinermi periarfissalinnut. Assersuutigiinnarlugu, Avannaani Tasiusaq Innaarsuit tassani periarfissagittorujussuupput ineriartornissamut aalisarneq iluani. Qaleralinniarneq annertooq ingerlanneqarpoq, inuit aalajaatsuupput, annertuumik suliaqarput, tamakkua ineriartortittariaqarparput. Kisianni aamma uanga isumaga naapertorlugu uani soorunami Kalaallit Nunaat oqaluttuaa eqqaamalaassallugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Siullermik nukaarisseqarallarmat qanoq pisoqarpa, tunitsiverpassuit matoorarneqarput. Taava massakkut qanoq pisoqarpa, kiffartuussineq aningaasaliineq aqqutigalugu arlariit ammasuupput nunaqarfinni. Taassuma saniatigut imannak ineriartortinneqarput, ilai pisariaqartikkunnaarpaalluunniit aningaasanik pinissaat. Uagut isumaga naapertorlugu tassa siuarsaaneq annertooq. Kisianni ineriartortitsinermut kommunit peqataanissaat nunaqarfinni aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Qujanaq. IA-minngaanniit ilisarisimasaqarpisi? Tassa pingaaruteqarluinnarpoq, nunaqarfinni periarfissat soorunami assigiinngitsut ineriartortissallugit. Aammalu uani assersuutigalugu ilinniartitaaffiit assigiinngitsut suna illoqarfinnut nunaqarfinnullu tulluarsarsinnaasut ineriartortissallugit. Soorlu aamma kalaallisuuliornermi ilinniartitsinermi assersuutigalugu ammit atorneqarnissaanut. Inuit ikittunnguugaluarlugit taamaalillugit najugaqarfinni assigiinngitsuni ikittunnguullutik aningaasarsiorfigisinnaasaannik pilersitsinikkut. Tassa taamaattut assigiinngitsut siammasissumi ungasissumiluunniit ineriartortinneqarsinnaasut fabrikkerujussuarnik pisariaqartitsinngikkaluarlugit, taamaammat taakkua ujartornissaat ineriartortittuarnissaalu pingaaruteqarpoq. Qujanaq. Kattusseqatigiinninngaanniit ilisarisimasaqarpisi? Apeqqut imaannaanngitsorsuaq tunniunneqarpoq. Ukiuni tullerni sisamani qanoq susoqarniarpa? Nalunngilarput nunaqarfippassuaqarpoq. Ajoraluartumik inuerukkiartortunik piffissamilu kingullermi aamma takoreerparput, Sermitsiakkut saqqummiunneqarpoq, kangerlunngooq 38-annarnik inoqalersimavoq. Innuttaasut ilaata ernumassutaa. Kisiannili qanoq ililluta nunaqarfinnut innuttaasut uterteqqinniarpagut, oqaannarsinnaanngilagut, aajuku aana ittussarsi uani sanassavarput illuatungaani suliffissaqartinnagit. Tunisassiorfeqanngillat ilai, ilami ilarsuiluunniit pisiniarfeqanngillat. Ukiut sisamat aamma matuma siorna tamakkorpiaat eqqartorneqarput, kisiannili sumunnarpugut, nunarput namminiileriartorpoq, allatut ajornaqaaq, arlaatigut piginnaanngorsaqqittuartariaqarpugut, tassanilu inuiaqatigiit tamatta arlaatigut kivitseqatigiittariaqarpugut. Nuttarsinnaanermut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnikuuvoq. Kisianni nuttarsinnaanermut aningaasaateqarfik kikkunnik massakkut atorneqarpa? Isaasalerlugu imaluunniit oqartoqarsinnaanngilaq illoqarfimmiut atorneruaat, nunaqarfimmiut atorneruaat. Uanga isumaqarpunga nuttarsinnaanermut aningaasaateqarfik kukkunerusoq aammalu kingornaluunniit uteqqittariaqanngitsoq. Tassami uanga nammineq tusaasartakkakka, inuit takusartakkakka, aallaavigalugit nuttarsinnaanermut aningaasaateqarfimminngaanniit atuisuupput tassa tunisassiorfimmut. Tamaanga killittariaqalerpugut. Siumuminngaanniit 30 sekundimik periarfissaqarputit naatsunnguamik akinissassinnut. Aa, qujanarsuaq, qujanaq periarfissikkamma. Massakkut aningaasanut inatsit qiviarutsigu. Aappaagumut aningaasanut inatsimmi inatsit qiviarutsigu. Ukiut tulliit sisamat qiviarutsigit illoqarfiit 12 sanaartornermut aningaasaliiffigineqanngillat. Illoqarfiit 12. Taamatut nunarput ineriartortinneqassanngilaq. Nunarput assigiimmik ineriartortinneqartariaqarpoq. Kisianni sanaartornermut aningaasaliissutit 67 procent nunap avataani aningaasaliissutigineqartarput. Aningaasaliissutigineqarput. 67 procent aningaasaliissutigineqarput. 67 procent, qassit procentiugaluarpataluunniit aningaasaliissutigineqartut, kisianni tassa pissutsit pivisut imaapput. Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq, Maniitsoq, Aasiaat, Qeqertarsuatsiaat, allallu illoqarfiit katillugit 12 ataasinnguamilluunniit aningaasaliiffigineqanngillat, nul. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq, tamatta kalaallit assigiimmik pineqalertariaqarpugut, aakkua naalakkersuisuusut nappaapput tamarmik, kisianni pissutsit pivisut unaavoq. Taakkua naalakkersuisuunerini nunarput assigiinngitsorujorujussuarmik ineriartortinneqalersimavoq. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq. Demokraatit naalakkersuisooqatigiinninngaanniit naatsunnguamik, tassa erniinnannguaq apeqquteqartussaq allikilerpagut, naatsunnguamik akissuteqarsinnaavusi. Tassa oqaatigiinnarsinnaavara soorunami eqqortoq aamma aallaavigineqartariaqarpoq. Qaanaaq assersuutigalugu eqqaaneqarpoq. Utoqqaat illuataavani suliarivarput. Inissianik aamma pilersitsinikuuvugut Kullorsuarmi allarpassuarnilu. Illoqarfinni assigiinngitsorpassuarni pilersitsivugut. Tasiilami inissianik sanatitsivugut. Eqqortoq aallaavigisariaqarpoq, imaanngitsoq asili oqaloqattaaginnarluni sananngitsugut. Sorpassuarnik sanavugut, atuarfiit, kollegiat, utoqqaat illui, sorpassuit suliarineqarput. Qujanaq. Oqallinneq nuannersorujussuusinnaagaluarpoq, kisianni aamma apeqquteqartorpassuit, apeqqutissaqartorpassuit maaniissapput. Arlaat apeqquteqarusussinnaammilluni. Aajuna. Qanoq ateqarpit? Kunuk Jensen. Apeqqutiniarpara, kiammita naaggaaqatigissavaanga avataani uuliasiortut pilersaarutillu assigiinngitsut piviusunngortinniarsarigussigit, una apeqqutigivara. Aalisarneq eqqartorparsi, pisuussutigut minguitsoq eqqartorpasi. Kisianni arlaannik misissuisoqarpat nalunngilarput kemikaaliamik toqunartulimmik akoqartuaannartut. Kia naaggaaqatigissava tassunga tunngatillugu? Sumut naaggaaqatigissava, qanoruna? Avataani uuliasiornermut eqqartorpara. Siunissaq aningaasarpassuugaluartoq ila. Tassa imaappoq avataani uuliasiorneq kia naaggaarnera. Kia naaggaaqatigiva avataani uuliasiortoqassanngitsoq? Partii Inuit. Qujanaq apeqqummut. Uuliasiornermut tunngasunik apeqquteqartoqarnissaanut qilanaarnikuuvunga, tassa 2010-mi Norgemi ataatsimeeqataavunga uuliasiortut Nordpoli kaajallallugu inissisimaffeqartut uuliasiorneq pillugu oqallimmata. Apeqqutigerusutaralu una apeqqutigisimavara. Sikut ingerlaarfiisa akornanni uuliasiorneq ingerlanneqartillugu uuliamik aniasoqarpat qanoq ililluni katersorneqarsinnaanersoq. Taamanikkut qujanartumik nunarsuarmi uuliasiornermi suliaqartut paarsisartut marluk imatut nalunaarput: kialluunniit suliassaq taanna suliarisinnaanngilaa. Taava sooq kitaani sikut kaaviiaarfissuanni uuliasiornissamut akuersissaagut? Uanga naaggaarpunga. Qujanaq. IA-minngaanniit ilissi naaggaaqatigaassiuk? Tassa naaggaarluinnarparput uuliasiornermi sumiluunniit allami mingutsitsinissaq. Kisianni una miserratigisinnaanngilarput, nunarput aningaasarsiorniartillugu periarfissanik assigiinngitsunik misissuisariaqarpugut, uuliasiorneruppat, aatsitassarsiorneruppat, aalisarneruppat, arlaalluunniit unali pinngitsuugassarput tassa taakkua tamarmik mingutsitsinnginnissaat. Tassalu taakkua mingutsitsinnginnissamut tunngasut. Uagut pisinnaatitaaffigilluinnaqqissaakkagut aaqqiiviginiarlugit isumaqatigiissutinik pitsaasunik sanaqqaarluta aatsaat tamakkua misissuinerit pitsaasut, isumaqatigiissutit pitsaasut aatsaat taakkua pereerpata taava ingerlaqqittoqarsinnaammat. Taamaammat taakkua naaggaarluinnartarpagut mingutsitsinermut tunngasut periusissiaanillu assigiinngitsunik aamma sanaqqaarluta aatsaat taakkua akuerineqarpata misissuinerit ingerlanneqartassapput. Siumuminngaanniit ilissi apeqquteqartoq naaggaaqatigaasiuk avataani uuliasiortoqassanngitsoq. Avataani uuliasiornissaq aamma taanna apeqqut soqutiginartoq. Soorlu MIO-mi isumaqatigilluinnarpara oqarmat aningaasanik taama amigaateqartigaluta nunarpullu nammineerluni napatilissappat aningaasarsiornikkut periarfissat pinngitsoornata misissorluaqqissaartariaqarpagut. Tassanilu uuliasiorneq aamma ilaavoq. Kisianni uuliasiornermi pilersitsissagutta, aallartitsissagutta imaluunniit akuersissagutta uuliasiortunut assigiinngitsunut ingammik nassaassagaluarpata neriuppunga taamaasiussasut ukiuni aggersuni. Taava mingutsitsinngilluinnartumik qulakkeerinnissaagut taamatut uuliasiorneq ingerlanneqassasoq. Taavalu aamma upalungaarsimasinnaaneq pitsaanerpaaq ujartussavarput nunallu soorlu Norgekkutut ittut misilittagaqarluartut suleqatigalugit ingerlassaagut. Tassa taanna apeqqut taama. Soorunami aningaasarsiorfissagut ujartortussaagatsigu akerlerisinnaanngilarput. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi naaggaaqatigaasiuk, naatsunnguamik akisarsinnaasagut amerlanerit. Tassa Siumut isumaqatigisorujussuuarput ineriartortitsineq pisariaqarpoq. Uagut inuussutissarsiuteqartariaqarpugut maani nunatsinni. Taanna qularnanngilaq. Pinngitsuugatta isertitaqartariaqarpugut. Kisianni uuliasiorneq allallu ingerlatarissagutsigit pingaarluinnarpoq inatsisit pitsaanerpaat atorneqassasut. Aamma selskabinut piumasaqaatigut annertoorujussuusariaqarput. Taamaammat aamma nunani allanik assigiinngitsunik misissuisaqattaarnikuuvugut, tassani ujartorlugu pitsaanerpaaq tikkuarneqarpoq Norge. Tassa Norge pitsaasorujuuvoq. Tassa imaappoq illit naaggaarnianngilatit taanna apeqqut akereerpat. Atassumminngaanniit qanoq ilissi imaat? Atassummiit isumaqarpugut inuussutissarsiutit nutaat taamatut ittut Atassummi uagut ammaffigivavut. Matussuserusullugit aningaasarpassuarnillu piumasagut uagut inuiaqatigiit assersuutigisinnaavara socialimut tunngasut matussusertariaqaratsigit taavalu mingutsitsinermut tunngatillugu inatsisiliornikkut sinaakkusersuisariaqarpugut toqqissilluta suliaqarluta. Imaappoq naaggaaqatiginngilat, apeqquteqartoq imaappoq avataani uuliasiortitserusuppusi taamanna. Aap, ammaffigivarput uagut inuiaqatigiisunut navianartorsiortitsinngippata. Qujanaq. Aap. Kattusseqatigiinnimi ilissi naaggaaqatigaasiuk? Kattusseqatigiinni nappaanikuusi naaggaaqatigaasiuk apeqquteqartoq? Naaggaarniarnerani taperseeqataasinnaavunga pissutigalugu avataasiortarneq uanga nammineq misilittagaqarfigereerakku. Avataasiornermi uuliasiortut qanillattorniarnerani aalisarfiit karsit matuneqartarput. Avataasiortut eqqorneqartarput aningaasarsiorfissaminnik, ingammik maani nunami aningaasalersuisussaatitaallutik ukiumut raajat isertitat imaannaanngitsuusarput taavalu MSC-mik meqqilersorniarneqartillugit uanga akuersaarsinnaanngikkallarpara uuliasiornissaq avataani pissutigalugu imartatta mingutsinneqarnissaa aalisakkallu innarleriartorneqarnissaat uanga peqataaffigisinnaannginnakku. Qujanaq. Qujanaq, tamassi akissuteqarpusi, tullinnguuttumik aajuna apeqquteqarusuttoq. Ja, hallo. Remo Andreasen ateqarpunga. Tusaavarput. Tassa qanilleriarpoq. Ja, Remo Andreasenimik apeqquteqarpunga ukiuappassaalu peqqissartut illuanni peqqissartoorlunga, nakorsartillunga. Apeqqutissat tupigusuutiginngitsuunngilara qineqqusaartut ataatsimilluunniit inuiaqatigiit sanngiinnerpaaffiit-mi inissisimasut peqqissartut illuanni sumilluunniit eqqaaneqanngillat. Tupigusuutigeqaara taanna. Apeqqutissaqarpoq qanoq? Ja, apeqqutissaqarpunga. Amerlalaaraluarpoq kisianni ataaseq, ataaseq naatsukullami erserissumik. Aap. Nipaqanngilarooq, iluarsilaarallarsiuk. Toortagassaqarpunga. Oqaluinnassaaq. Aap, uangaana apeqqutissara, aatsaat aallartissaanga. Rigmor Andreassenimik ateqarpunga Peqqissartullu Illuani, nakorsartittuullunga ukioq aappassaa kræftertuullunga, tassa aatsaat kiannguup tusaasimanerpaanga, qineqqusaartut qineqqusilerpata qanortoq nunatsinnillanga. Ataatsimilluunniit ilungersortitaavugut Peqqissartut Illuani, allaammi ima nakkutigineqanngitsigaagut, ilungersortigaagut, inuk ikiorneqarsinnaajunnaarluni angerlartut nunaminut kisimiilluni arfineq-marlunut tanneq qulingiluat ullaakkut aallaruni Peqqissartut Illuaninngaanniit nunatsinnut apuuttarpoq kisimiilluni. Taanna pissusissamisoorpa? Nalunngilisiuk? Apeqqut taava. Kia taanna iluarsissavaa? Inuk ajornartorsiungaartoq inuunermini artornarnerpaamik atugaqartoq kisimiilluni angerlannginnissaa iluarsiniarlugu. Qujanaq. Kiap Siumuminngaanniit naatsunnguamik akisinnaassavarsi. Aap, qujanaq. Tassa apeqqutit assigiinngitsut taamaattut aamma naammattoortarpagut, politikerillu aamma inuuneq soorunami naammattoortarpaat. Aamma apeqqutit taamaattut sanngiinnertatsinnut tunngasut, meerartatsinnut tunngasut, atuartunut tunngasut, innarluutilinnut tunngasut, isumaqarpugut Siumup tungaaninngaanniit tamakku apeqqutit, tamakkununnga apeqqutinut tamatta pitsaasumik siunertaqaratta, tamatta pitsaasumik angusaqarusukkatta, apeqqutit tamakku pillugit partiit tamatta suleqatigiittariaqalersugut, assortuukkunnaarluta partiit akunnitsinni suleqatigiikkutta apeqqutinut tamakkununnga inuiaqatigiitsinni sanngiinnertatsinnut tunngasunut taava qularinngilluinnavippara angusagut anginnerungaassasut. Apeqqutinut tamakkununnga apeqqutinik allanik aalisarnermut politikkimi, aatsitassarsiornermut politikkimi allanilu apeqqutinik assortuuttarsinnaavugut, taanna qularnanngilluinnarpoq, aamma pissusissamisoortugavoq. Kisianni apeqqutaanut tunngatillugu, apeqqutit taamaattut ajornartorsiutaasut tamatta maani issiasugut, nikorfasugut, suleqatigiilluta qaangerniarutsigit taava qularnanngivippoq, tamakkua apeqqutit qaangerneqarumaartut aamma ajornartorsiutit qaangerneqarumaartut suleqatigiinnerup aqqani ingerlasariaqarpugut aamma Inatsisartuni. Suleqatigiinnerup aqqani ingerlasariaqarpoq, aamma ilissi isumaqataasusi Partii Inuit. Ja, taamaalluinnarpoq. Ullutsinni isumaqaavissorpunga taanna suliassaq suliarineqarsimagaluartoq. Taamatut isumaqarpunga. Kisianni atuutsinniarneqarnissaanut nakkutilliisoqarpa? Qularnaarinniittoqarsimava naalakkersuisooqatigiit ukiuni kingullerni sisamani qularnaarsimavaa tamanna nakkutigineqarnersoq? Isumaqarpunga piffissanngortoq suliat peqqissaartumik nakkutigalugillu qulakkeernissaa tamaasa akisussaaffigalugu ila nassuerutigalutigit suliassagut iluamik suliarisariaqalerigut. Allatut ajornaqaaq, pissutsit taamaattut akuersaaginnarsinnaanngilagut, tassunga ilassutigalugu oqaatigilaarusuppara ullumikkut nakorsiartarnermut tunngatillugu inupparujorujussuit telefonikkut nakorsat inunnik sullisserusuttut sulisoriniartigit, piumaffiginiartigit nakorsagut inunnik sullississasut telefonikkuunngitsoq. IA-minngaanniit apeqqutaqarpoq, qanoq akissuteqarfigisinnaavisiuk? Taamatut inuit napparsimatillugit atukkat assigiinngitsorujussuupput. Nunaavugullu nunarsuarmi nakorsaqarniarnermut ungasinnerpaamik periarfissaqartartut, maanngaanniit nunatsinninngaanniit Danmarkiliarneq ungasissorsuuvoq, nunatsinnullu aamma tamanna soorunami akisoorujussuulluni kissaatiginanngikkaluaqaarlu inunnut artorsaataalluni taassuma ingerlanneqarnissaa. Kisianni aningaasat inuit peqqissinissaannut atorusussutagut sapinngisamik inuit peqqissinissaannut atorusukkatsigit, taamaammat uani suli aaqqinneqanngilaq napparsimasut allanik ilaqarlutik, ilaquttaminnik ilaqarlutik angalaqatigiissinnaanissaat. Taannalu anguniarlugu assigiinngitsut periarfissat nakorsagassattagut ikilinngikkaluarlugit allat aningaasaliisinnaasut peqatigalugit ujartorniartigit napparsimasortatta angalaqateqarsinnaanissaat. Napparsimasut pitsaanerusumik atugaqarnissaat suliaralugu isumaqarpunga uani naalakkersuisuunitsinni nutaanik marlunnik napparsimasut najugarisassaanik nutaanik marlunnik pilersitsivugut. Aap, una ukua angalisarnerat pineqarami uani. Aap, tassani aamma ingerlanneqarput. Kattusseqatigiinninngaanniit qanoq akissutissaqarpisi? Ja, Rigmor apeqquterneq qujanaq. Uanga taalittorluunniit isumaqartarpunga. Kræftimik nappaateqalersimasut, Kalaallit Peqqissarfianni peqqissartut angerlamut peqqissaamminngaanniit ingiaqatigiinneqartarnissaat Kalaallit Nunaannut pingaaruteqarluinnarpoq, inuttut qamaniittuutigisat anniaatigisat annissornissamut periarfissaqartariaqarami. Tassunga ilaliukkusuppara Alcoamut uuliasiornermut aningaasaliisinnaagutta sooq taamatut napparsimasut taakkununnga aningaasaliissutitta ilai taakkununnga tunniuteqqaanngilagut nunatsinni pisariaqartitsinerpaat tunoqqutiinnarlugit Alcoakkut uuliasiorniarnerit Nuup Kangerluani ujaqqanik piiaaniarnerit aningaasaliiffigineqarput taamanna millionilikkuutaanik. Iluaqutaanngillat tamakku nunatsinni uku atugassagut kaaviiaartitassagut. Atassumminngaanniit apeqqummut tunngasumik naakannersumik akissuteqarsinnaasuusi. Qujanaq apeqquterneq qimuara. Ilumoorputit nunatsinni tusarsaavallaarput sullissinerit peqqinnanngitsut innuttaasunut eqquisut. Imaattoqartarporlumi tusagassiuutitigut tusarsaasarput inuit kusertullit 4 tiimit allaat ingiaqateqarnatik angalatinneqartarput. Taamaattumik uagut Atassummiit inuk qitiutillugu sinaakkusersuinissaq, inatsisiliornissaq aamma inatsit atuuttumik inuk eqqortumik sullinneqarnissaa uagut anguniarparput. Qujanaq. Demokraatininngaanniit aamma ilissi tamanna anguniagaqarniarpisi? Aap, uagut isumaqarpugut apeqqut sakkortoorujussuusoq aamma ilungersunartuusoq assut. Aamma pingaartittorujussuarput Demokraatiniit arlaatigut aaqqiivigineqassasoq, katsorsartikkiartortut ingammik sakkortuumik nappaatillit arlaatigut aaqqinneqartariaqarpoq qanigisaminik ilaqarnissaa. Taanna pisariaqarluinnarpoq. Demokraatit siunnersuutiginikuuaat taanna Inatsisartuni kisiat itigartitaalluni partiini allani. Pisariaqarluinnarpoq assigiinngitsutigut pissutigalugit. Kisianni sorpassuit assigiinngitsut aaqqiivigineqartariaqarput, assersuutigiinnarlugu ilaqutariit ilaassussat, ima allat ilaassussat, aamma taakku isertitaqarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat soorlu Sulisitsisut sulisullu kattuffiit akornanni aamma aaqqiivigisoqartariaqarpoq. Taassuma saniatigut forsikringit atornerisariaqarput. Kisianni ataatsimik isigalugu naapillugit Danmarkimi napparsimasut kisimiittut taanna ilungersunartorujussuuvoq. Arlaatigut aaqqiivigisariaqarparput, sorpassuarnik tikkuussisinnaassuugut sulilerutta. Qujanaq. Aqqaluarmaanga. Apeqquteqartussat arlaat maani apeqquteqartussat aapinga. Aap, uanga Amalia Berthelsenimik ateqarpunga. Apeqqutigerusuppara socialimi. Socialertartut taarsiisalersinnaannginnersut soorlu uagut bankimi atoraangata taarsiisartugut ilungersornikooqaagummi napparsimasuuteqarluta. Namminerlu akilerlugu taarsersorlugu qaangernikuullugu. Kikkummita sulissutigerusussavaat taanna? Socialertut akilersuisalernissaat kikkummita sulissutiginiarpaat IA-minngaanniit? Napparsimatitsillutik inuit assigiinngitsutigut atugaqarnerat, soorunami assigiinngitsutigut taassuma aningaasatigut aammalu inuttut ikiorserneqarnissaa allatigut ujartortariaqarparput. Ukua immikkoortilluinnaqqissaartariaqarpagut inunnik isumaginninnermi inuit pisariaqartitsisut soorunami aamma ikiorneqartarnissaat. Kisianni napparsimasuuteqarluni aammalu tassuuna aningaasartuuteqarsimalluni tassuuna periarfissat misissortigit qanoq periarfissat pitsaanerusinnaanersut. Tassami oqarpunga aatsaannguaq napparsimaveqarpugut, najugaqarfiup ungasissorsuarmik qimallugit ilaanni angalasariaqartarluta taamaammallu ilaqutariinnut aningaasartuutit amerlisinnaallutik. Inuit Ataqatigiinni misissorluinnaqqissaarumavarput qanoq periarfissat atorlugit napparsimasut taamatut aningaasatigut tapersersorneqarnissaat periarfissaqarnersoq, tassami aningaasatigut tapiinerit assigiinngitsut misissorpagut aammalu ungasissaq, siunissaq ungasissut isigalugu iluarsiissutissanik iluarsaasilluta taannalu suliassanut ilaalluinnartariaqarpoq. Periarfissat misissorniarpasi, Siumuminngaanniit qanoq akissuteqarpisi? Ja. Tassa ajoraluartumik taanna takornartaanngilaq, napparsimasoqartillugu inuit aningaasatigut annertuumik eqqorneqartarput aammalu tamarmik akissaqartitsisanngillat. Taamaattumik aaqqissuussinermik pilersitsisariaqarpugut, siunissami napparsimasoqartuassaaq angallattariaqartunik aallaruttariaqartunillu. Taamaattumik aningaasaalersoriaatsip periarfissat misissorneqartariaqarput taavalu aamma immaqa allaat aningaasaateqarfinnik pilersitsisoqartariaqarpoq, tassuuna nalilersueqqissaarnikkut ikiorsiinerit pisinnaanngoqqullugit. Kisianni aamma aningaasatigut socialeqarfimmi imannak aaqqissuussineq ajortigisariaqanngikkaluarpoq ilisimallugu ilaqutariinni akissaqartoqanngitsoq angalanissaanut assigisaanullu allaat tapiisinnaasoqarnani. Taanna ajorpoq. Inuiaqatigiit annertoorujussuarmik akileraarutinik akiliisarput, akilersueqataasarpugut. Ima perulutsigisoqarsimappat najuuttariaqarluni ilaqutaasunik. Pinngitsoornata taanna inuiattut akisussaaffigaarput aamma aningaasassaqartissallugu. Taamaattumik immikkoortitsisariaqarpugut. Kattusseqatigiinninngaanniit nappaateqarnikuuvoq. Apeqqut soqutiginartorujussuaq saqqummiunneqarpoq. Ukiualunnguit matuma siorna qallunaatoorluinnarlugu Hjælp mod tilbagebetaling taamatut taaguutilimmik ingerlasoqarnikuuvoq. Taannalu tassa socialimik ikiorserneqarluni kingumullu utertitassanngortinneqarlutik. Taannalu oqartussaaffik tassa uagut isumaqarpunga kattusseqatigiinnik naapertorlugu kommunip ataaniilluinnarpoq, kisiannili kattusseqatigiinnik isertitaqassagutta aammalumi isertitaqarnissarput qularivallaanngilarput, misissoqqissuarput ilumut inatsit arlaatigut sukanneqarsimanersoq imaluunniit mattunneqarsimanersoq taamaalillutik kommunit periarfissaarullugit. Taassumalu aamma iluaniittoq inunnik ikiorsiinermi isumaqarpunga sulininngortitsisinnaaneq taanna inissinneqartariaqartoq, tassami imaassinnaanngilaq inuk kommuni allaffianut ikiorsiissutinik aalleriarluni illuatungaani sulininngortillugu taanna inissinneqartariaqalerpoq. Nalunngilarpummi taamatut, aap, ikiorsiissutit akileraartussaatitaanerup ataani inissinneqareernikuupput, taamaalilluni sulininngortinneqaraluaruni ima aamma suliffissaaleqinermut iluaqutaasussaassooq inuillu sulerusussusia qaffanneqartussaassalluni. Qujanaq, qujanaq. Partii Inuit apeqqummut qanoq akissaqarpisi? Ullumikkut uagut sassarpugut isumaqaratta piffissanngortoq immitsinnut nammineq ilisimasagut atorlugit inatsisiliorluta nunatsinni tulluarsakatsinni nammineerluta suliatitsinnik suliaqarnissarput aallartittariaqaleripput, tassaniipput inuit atugaannut tunngasut soorlu inuit sakkortuallaamik eqqugaasut artorsinneqannginnissaannut inatsisiliortariaqarpugut nammineq avataaninngaanniit inatsisit atuinnarlugit soorlu sagsbehandleri suliarisartagaat 90 procent allaffissorneq taava 10 procent inunnut oqaloqateqarpoq. Tamakku qimaamillugit immitsinnut tasissuunniartariaqalerpugut, nutaamik eqqarsartaaseqarneq eqquttariaqalerparput immitsinnut tasioqatigiilluta, kalaaliuvugut sapinngitsorsuusugut. Atassumminngaanniit naatsunnguamik qanoq akissutissaqarpisi? Apeqqummi qujanaq, Amalia. Uagut Atassummi isumaqarpugut nalilersoqqitsigu taavalu qaavatigut aamma artukkersueqqinnissaq angorusunngilarput, taamaattumik qanimut innuttaasut suleqatiginissaat pisariaqartipparput. Demokraatininngaanniit naatsunnguamik. Uagut Demokraatini isumaqarpugut apeqqutit tamakkua aamma ilaatinneqarsinnaapput sulisitsisut, sulisartutullu kattuffiit akornanni isumaqatigiinniartoqaraangat. Soorlu assersuutigiinnarlugu uani qanittumi Naalakkersuisut kommunillu taavalu SIK akornanni isumaqatigiinniartoqarmat tassani inunnik isumaginninnermi aningaasaateqarfimmi pilersitsisoqarnissaa taanna anguneqarpoq. Tamakkua suli siunissami aamma annertusarneqarsinnaapput. Qujanaq. Erseqqissaatigilaassuara partiinit akissuteqartussat iluminni isumaqatigiissutigissammassuk kina oqaaseqassanersoq. Maanngaanniit apeqquteqartitsilaassaagut, illit. Poul Slip. Ho, ho. Tusaavisinga? Ho, ho, ho. Poul Slip. Hallo. Oqummiullunga immaqa kisianni. Poul Slipertimik ateqarpunga, ukiuni kingullerni kommuni kattussuunneri suleqataaffigisimavakka massakkullu unittutut isikkoqarlutik. Qaqugumitaava taanna suliaq ingerlaqqinniarpa nunatsinni allaffissornerup marloqiusamik ingerlanneqarnera millisarniarlugu? Nunatta iluaqutissaanik sukkanerusumik sulilerutta aamma sukkanerusumik ineriartortitsilissagatta. Massakkumut suleriaatsit assigiinngitsut ingerlatsiniaraluarluni nukillalaarnerpallaaqaat. Qaqugumitaava kommunit imaluunniit pisortat suliassaataanik allanngortiterineq nangeqqissava? Qaqugumitagooq Partii Inuit. Tassa suaartaatitta ilagisaat pingaarnerpaamik aamma kommunerujussuanngortitsineq uagut isitsinni isumaqarpugut peqqinnartuusimasoq peqqutigalugu takusinnaaleratsigu ullumikkut kommunerujussuanngortitsineq iluaqutaaniartussaagaluartoq kisianni inunnik assigiinngitsorpassuarnik artukkiillunilu inuit oqartussaaqataaneranni mattussisoq. Tassuuna aamma pisariaqarluinnarpoq. Uagut nammineerluta pisinnaasagut aallaavigalugit kommunini illoqarfinni ilisimasaqarmata inuit tamakkiisumik sooq avataaniit tikisitat atorlugit isumaat eqqarsartuaannassaagut. Massakkut piffissanngorpoq uagut nammineq inuusuttatta ilinniagaqarsimasut soorlu pingaartumik Namminersorlutik Oqartussani ullumikkut qinnuteqaraluaraangata taava avataaniit tikisitsisarneq atorpaa pissutigalugu sooq aqukkamitigut avataaniit tikisitatta taanna massakkut qaangertariaqalerparput aamma kommunerujussuarni ingerlatseqqinnermi isumaqarpunga uanga inuit oqartussaaqataanerat uterteqqinniarutsigu eqqarsaqqittariaqartugut ullumikkut pissusissamisuuinnartumik ingerlatiinnassaneripput isumaqarpunga tamanna akisussaaffeqanngitsuliornerussasoq iluarseqqittariaqarparput inuit oqartussaaqataanerat kingumut kommunit illoqarfinni susassaqartut nukittorsaqqinneraatigut mattussuinnarnagit. Kattuffiuteqatigiinninngaanniit apeqqumut tunngatillugu qanoq akissuteqarniarpisi? Nassuerutigisariaqarpoq kommunit kattussuussimanerat naligiinngitsorujussuarmik maannamut ingerlammat. Kommunit ilai assersuutigalugu Qaasuitsup Kommunia angisoorujorujussuaq nunaqarfipparujorujussualik maanga Qeqqata Kommunia sanilliutissagaanni assigiinngitsorujorujussuupput taakku kommunit marluk. Taamaattumik nalilersueqqittariaqarneq isumaqarpunga pisariaqarluinnartoq. Nalilersueqqittariaqarneq pisariaqarluinnarpoq. Kommuninut qinersisoqartussaavoq aprilip aappaani. Taannalu isumaqarpunga qinersinerup aamma kingorna pinngitsoorani nalilersuisariaqarneq taanna avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Qujanaq. Siumuminngaanniit qanoq akissutissaqarpisi? Aap, tassa aatsaannguaq oqaluttoq. Kommunit, kommunalreform, kommunit aaqqissuusseqqinnerup kingornatigut Naalakkersuisut sinnerlugit piviusunngortitsiniartussagaluaq aatsaannguaq tassa oqaluttuuvoq. Uani eqqaamassavarput kommunerujussuanngornermi siunertat qiterilluinnarmassuk allaffissornerujussuup annikillisarnissaa nunatsinni. Nunanut allanut sanilliullugu taama inukitsigaluta rekordiugatta allaffissornermut, taamaammat una taanna patsisiorpiarlugu aamma kommuninut aaqqissuusseqqinneq atulertoq. Taamaammat una 2009-mi kommunerujussuanngortut sisamaannanngorluta. Allaffissornerujussuup millisarnissaa siunertaralugu sulineq taanna nangeqqittariaqarpoq. Siumup siuttuunerani taanna suliaq ingerlasimavoq. Siumut siuttuujunnaarmat uggornaraluartumik taanna suliaq unittutut ippoq. Taamaattumik tamakkua pissutsit allanngortinneqartariaqarput. Aamma uani periarfissaq iluatsillugu oqaatigilaassavara Inuit Ataqatigiit tungaaninngaanniit. Apeqqutigineqartut akissuteqarfigilaarsigit aamma allat apeqquteqartussat tikissinnaaniassagatsigit. Ajunngilaq, aqutsisuuvutit, aap, qujanaq. IA-minngaanniit nappaanikuusi. Oqartariaqarpunga Siumukkormiut aquttuunerisa nalaani kommunerujussuit pinngortinneqarnikuummata. Uanga taamanikkut Inatsisartuunerma nalaani kommunerujussuarnut taasitsisoqarmat akerliullunga taasinikuuvunga, takorloorsinnaannginnakku nuna taama isorartulluinnartigisoq, danskit politikeriisa isumaat ilaaginnarlugu Kalaallit Nunaat taama suliarineqarsinnaanngimmat. Taamaattumik isumaqarpunga nalilersueqqinnerit pisariaqartut, oqartuarpugummi innuttaasut qanimut suleqatiginiartigit, Kisianni taassuma isumaa sumiippa massakkut innuttaasut qanimut suleqatiginninneq massakkut ungasillisimaqaaq. Allaffissornerujussuup annikillisarniarnera piinnarlugu aappi annikillisassavarput kisianni pingaaruteqarpoq innuttaasunik qanimut suleqateqarnissarput minnerunngitsumik nunatta namminiilivikkiartornerata ingerlanitsinni. Tamatta suleqatigiittariaqarpugut. Taanna naliliiffigineqaqqittariaqarpoq. Naliliiffigineqaqqittariaqarpoq. Ilissi aamma Demokraatiniit taama isumaqarpisi? Ja, apeqqut pikkunartoq. Uagut Siumut isumaqatigigaluarpagut. Kommuneqarfiussuit massakkut ukiut arfineq-pingasut ingerlaarnikuupput. Demokraatiminngaanniit isumaqarpugut misissorluartariaqarparput qanoq ingerlappat. Akisussaaffik ukua tigunikuussaat kivissinnaavaat. Sanaartornermut qiviaraanni takusinnaavarput ilaannikkut kommunit tigusaqarsimasut taakkua soorlu atuarfimmut tunngatillugu nutaartisernissaa, Atuarfik Mathias Storch Ilulissami taanna ajortumik ingerlanneqarsimavoq. Taava immaqa kommunit piariinngillat imaluunniit suli ikiorneqartariaqarput. Aap. Taava Atassumminngaanniit naakkannersumik. Ja, qujanaq. Nassuersinnaaneq annernartuunngilaq. Inatsisartuusimasut amerlanerussuteqartut kissaatigimmassuk allaffissornerup millisarnissaa aningaasartuutikillisarnissarlu suliarineqartariaqartoq. Naalakkersuisuunit nalaani taanna piviusunngortissimavarput. Kisianni innuttaasut qanoq oqarpat, suna kingunerivaa, kiffartuussineq pitsaanerulersimanngitsoq innuttaasorpassuit oqariartuuteqartarput. Taamaattumik uagut Atassutikkormiut oqarpugut taassuma nalilersoqqinnissaa misissornissaanullu sulissutiginiarlutigu. Nalilersoqqinnissaa pisariaqarpoq. Aana, naggataaq naatsunnguamik, naatsunnguamik uku akissamut. Qujanaq. Ja. Apeqqutissara tassaavoq qeqqanut ineriartortitsinermut tunngassuteqarpoq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq qeqqani maani ineriartornissatsinnut tunngatillugu. Qulequtaqarpoq qeqqani ineriartornermut qammarsuaq. Taamalu qulequtaqarpoq. Sisimiut kangianut ineriartorusukkaluarpoq. Taamaattoq avatangiisit inatsisip imeqarfiullu ineriartornissaq unitseqqavaa. Politikerit qinikkat immikkoortitsipput. Avatangiisut naalakkersuisoq massakkut tamaaniittoq, imeqarfiit Ilulissat biilit qamuteralaat allallu aqqutaani ittoq imeqarfeqarmat illoqarfiup qeqqani nalunngilarput. Atuutsitsineq aamma Nuummi illoqarfimmi taamaappoq, tassa imeqarfiit aamma illoqarfiup qeqqaniippoq. Uagulli Sisimiuni sooq illoqarfipput kangimut ineriartorsinnaanngila takornariaqarnikkut assigisaatigullu siuarsaaffigerusukkaluarparput. Kikkut partiit taamatut immikkoortitsineq unitsinniarlugu sulissuteqarusuppat? Siullermik Kattasseqatigiinninngaanniit Anton Frederiksen, naatsunnguamik 30 sekundit periarfissaqarputit. Imeqarneq pillugu inatsisit manittarisassallu peqqinnissamut attuumassuteqartorujussuit uagulli naalakkersuisunngunngikkallarat atuupput, suli maannamut atuupput. Aamma imeqarfiit mianerineqartariaqarluinnarnera pillugu aalajangersakkat peqqissutsitsinnut tamatta sunniuteqarnerlussinnaasut pillugit aalajangersakkat maannamut suli atuupput. Naatsunnguamik Anton Frederiksen, ukua tassa piffissaarutiliippugut periarfissaqassappat tassa. Ineriartornermut atatillugu imeqarfiit ilumoorpoq. Manna sioqqulluguli imeqarfiit pilersinneqarsimasut amerlanerit massakkut illoqarfimmut anngussimapput. Illoqarfiit iluaniipput. Anton immaqa Frederiksen. Taamatut oqaatigigaanni. Kisianni aajuna naalakkersuisut suliarisarput massakkut. Naamik, piffissaqanngilagut allat aamma piffissaqartariaqarmata. Partii Inuaninngaanniit Nappaanakku. Partii Inuani uagut imaanngitsoq Sisimiuniikkatta qujageqqusaarniarluta massakkut oqarniarluta kisianni eqqartorsimavarput nunatta siammasissumik aaqqissuussaanera imaanngitsoq Nuummi suna tamarmi katersuuffigeqartariaqartoq kisianni uagut isumaqarpugut, siullermik oqaatigeqqaalaarusuppara naalakkersuisoqarfik nunatta kiinarisaa kalaalerpaluttuusariaqartoq taanna naalakkersuisoqarfiit pingaarnerpaat ilaat maanga Sisimiunut inississallugu pissusissamisoortorujussuupput aamma. Una apeqquteqaataa naatsunnguamik akilaarut ingerlaqqissaarta. Tassunga atatillugu aamma suleqatigiilluta eqqartuivugut maani periarfissaq ineriartortitsinissamut nunatarujorujussuaq Kangerlussuup tungaanut. Kangerlussuarmi mittarfik eqqarsaatigalugu Akullerninngaanniit aqquserniartoqarsinnaavoq, ullormut, soorlu imaattut, aalisakkanik tuneriaannarnik 8 tiimit iluani tuniniagassaq nunatta avataanut isaatitsissutigerujorujussualersinnaavoq. Aap, una isumaqatigiit paasisinnaavara, aap, taava allamut ingerlaqqittariaqarpugut. IA-minngaanniit naatsunnguamik. Tassa imeqarnermut isumannaallisaanerit taakku soorunami pingaarnerpaajuassapput imeq inunnut peqqinnartoq apuunneqartariaqarmat. Tamannalu aamma soorunami qaffasinnerusuminngaanniit nakkutigineqartariaqarpoq taanna. Kisianni illoqarfiit alliartorneranni imeqarfiit illoqarfiup qeqqaniikkiartoraluttuinnartut taakkua qanoq iliuuseqarfigisinnaanissaat tassaavoq tassani aamma kommunit pilersaarusiornerminni nammineerlutik aamma pingaartilluinnagassaat qanoq illoqarfik taamatut imeqarfittaqartoq qanoq ineriartortissallugu. Periarfissallu assigiinngitsut tikkuarneqarpata periarfissallu ilaa ajornarluinnarpata soorunami qanoq iliorluni taamatut atuisinnaanermut periarfissarsiussisoqartarpoq. Taannalu kommunip saaffiginninneratigut isumagineqartariaqarpoq. Demokraatininngaanniit sekundit ikittugut periarfissaqarpusi, nakkassiinialiippugut. Aap, qujanarujussuaq. Ima uani soorunami pingaartittariaqarparput innuttaasut sumiluunniit peqqinnartumik pitsaasumik imeqarnissaa. Taannaana aallaavigisartoq. Taava ajoraluartumik maani Sisimiuni qaqqat iliuusaa imaapput annertoorujussuaq atorneqartussaassasoq imeq taseq immernissaanut. Kisianni periarfissaq unaavoq, aamma taanna Qaqortumi massakkut atorneqarpoq, aningaasaliiffiginikuuarput, tassa, ima una tapersersorpiuk imaluunniit naatsuaraannguamik periarfissaqarputit. Tassa imeq iluamik salinneqarnissaa pitsaanerusumik atortoqarnissaa taanna anguneqarpoq Qaqortumi. Aamma isumaga naapertorlugu taakku tullinnguuttussaapput maani. Kommuni qanimut suleqatigalugu tamakkua pilersinniarsarivarput. Qujanaq. Siumumminngaanniit naatsuaraarsormi isumaqatigaasiuk imaluunniit isumaqatiginngilisiuk? Imeqarnermut tunngatillugu ajornartorsiuteqarpoq soorunami sukkanerpaamik aaqqinneqassaaq qineqqusaarutigisariaqanngilarluunniit imeq ajornartorsiutaappat taava aaqqinneqassaaq. Soorunami. Aaqqinneqassaaq, aap, taava Atassuminngaanniit naggaterpiaatigut naatsuaraannguamik nakkassiiliippugut. Naatsuaraannguamik ineriartortitsineq suliarineqartariaqarpoq innuttaasut kommuni naalakkersuisullu suleqatigiillutik. Taanna inuit imigassaat pinngortitarlu mianeralugit. Qujanaq, tassa naggassiisariaqalerpugut massakkut kingulliullutik aallaqqaasiinnikkut siulliullutik naggassiissapput. Atassummi minutsit ataaseq aallartippoq. Qujanaq unnummut. Inuiaqatigiiusugut kikkulluunniit timikkut tarnikkullu atukkatsigut atugarissaarnissaat sulissutigissavarput. Minguitsumik illinilioqatiginissassinnut assagut isaappagut, qinersilluarisi. Partiini qineqqusaarpugut nakimanata, Atassummi isumalluartaa nuannaartalu. Atassut siunissami kivitseqataanissamut suleqatigilluarnissamik kissaateqarpoq. Innuttaasut piumasaqaat taanna naammassiniarsappata nunap karsia perlimoorunnaartillugu immertariaqalerpoq. Aningaasammi matukkut igalaakkut isinngisaannarpoq. Aatsaalliuna sulinikkut tamakku pissarsiarineqartartut. Qujanaq, minutsit ataaseq qaangiuppoq. Eqqummaaralluta nuannaartalussassaarpugut. Minutsit ataaseq qaangiuppoq, Atassummi qujanaq. Tullinnguuppoq Siumut. Aap. Siumut minutsit aallartippoq. Aap, nunatta pisariaqartippaa maannakkut, nunatta pisariaqartippaa allamik aqutsineq. Allamik aqutsisoqalerneq pisariaqarpoq pissutigalugu nunarput assigiimmik siumukartariaqarami. Aamma nangaajunnaarluta suliffinni nutaanik pilersitsisariaqarpugut, kingunigut eqqarsaatigalugit, meeqqagut ernuttagut eqqarsaatigalugit suliffinni nutaanik pilersitsisariaqarpugut, taamaattumik nangaajunnaarluta aatsitassarsiorneq aallartinniartigu, alkohol aallartinniartigu, aamma periarfissatsialassuit assigiinngitsut atorluarlugit suliniarta, taamatut siumukarluta suleqatigiikkutta taava kingunissagut pillugit pitsaasumik sulissaagut, alloqatigiilluta, siumukaqatigiilluta, tasiorluta, tamatta Siumut ingerlasa, Siumut ingerlanngikkutta, siunissaqarnavianngilagut, Siumut taalluarniarisiuk, piareersimavugut tamatta. Kattusseqatigiinni naggasiinissarsi minutsit ataaseq aallartippoq takanna. Nunatsinni aaqqissugassarpassuit aaqqissorlugit aallartitseqataaffigisimavagut aamma nangitseqqinnissatsinnut piareersimavagut. Tassami assigiinnarpaa nunarsuup ingerlaasia assoralisimaarsimaqaagut suliassarpassuaqarmammi suliassarpassuillu taakku amerlasuut aallartissarneqarsimapput, kisiannili ilissi innuttaasut peqatiseraatsigit suli assoralisimaaqqaassuugut, taamaalluta oqumissaqqaarpugut, nunarput iluamik ingerlalissaqqipput. Taamanikkussamullu nunatta namminiilivinnissaa qanillissaqqaarparput. Qinersilluarisi, qujanaq. Unnummut qujanarujussuaq, kattusseqatigiit partiiani piareersimavagut suleqqinnissatsinnut, aamma ilissi peqatigalusi. Qujanaq. Partii Inuit, minutsit aallartippoq. Kalaaleqatigut oqaannitsitut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aamma nunaqarfimmiut tamarmik isiginnaartusi unnummut qujavugut. Peqataasinnaagatta neriuutigaarput inuppalaassuseq toqqammavigalugu immitsinnut nunatsinni ineriartortitsineq ataatsimoorluta ingerlatissagipput. Uagut sassarpugut kalaallinik nukittorsaaneq sutigut tamatigut qulequtaralugu. Uummatitsigut qujaffigaatsigit aammalu aqaguagukkunni tusaqqittarumaarpugut, neriuppugullu aamma siunissami suleqatigiinneq nukittooq pilerseqataatigiiffigiumaarlutigu. Sinerissap qanittuani aalisarneq nutaanik aaqqissuuteqqittariaqarparput, nungusangaasutut misigisimajunnaarluta kalaallit tasiorluta ingerlaqqittariaqarpugut. Sineriassuaq tamarmi tunisassiassanik utaqqiinnartunik peqaqaaq, taannali pilersinneqarsinnaanngilaq tunisassiorfiit nutarterneqanngippata. Kalaallisut eqqarsarlusi taasiartorisi. Demokraatit, minutsit aallartippoq takanna. Ja. Inuiaqatigiit siunissaa politikkikkut pilersortarparput. Aqqutissarput suleqatigiilluta Naalakkersuisut aamma ilissi innuttaasutut ataatsimoorluta pilersittariaqarparput. Uanga neriuppunga maani nikuffasut tamarmik partiit apeqqutinagit ataatsimoorluta suleqatigiikkumaartugut ataqqillugu. Demokraatininngaanniit makku ilisuusat sisamat pingaartippagut. Ilinniartitaaneq, ineriartorneq, atuisarneq kinaassuserlu. Uanga isumaqarpunga ilinniaqqinniarneq pingaarnersaasoq massakkorpiaq inuiaqatigiipput kivissagutsigu. Assut qilanaarpunga nunarput kiffartuunissannut, qinersilluarisi. IA-kkut minutsit aallartippoq takanna. Nunarput tuniniagaanngilaq. Inuit Ataqatigiit qulakkeerniarpaat sunaluunniit nunatsinni avataanut tunineqartoq, akit pitsaanerpaat aammalu akileraarutit pitsaanerpaat atorlugit akilerneqassasoq. Inuit Ataqatigiit qulakkeerniarpaat ilinniartitaaneq aqqutigalugu inuit amerlanerpaat suliffeqarsinnaanissaannut aqqutissiuutissallugit. Peqatiseraassi meeqqat inuusuttut utoqqaallu atugaasa pitsanngortinnissaa aqqutissiuukkumallugu. Ilaqutariit imminnut pilersortut amerlanerit pilersinniarlugit sulissutiginiartigu. Timikkut, tarnikkut anersaakkullu nukittunerput suli annertusartigu kulturikkut kinaassuserput atorluarlugu. Siunissarput akisussaaffipput Inuit Ataqatigiillu suli sulisa Minutsit qaangiupput. Minutsit qaangiupput. Minutsit. Qineqqusaartut, isiginnaartut minnerunngitsumik. Qineqqusaartut, isiginnaartut minnerunngitsumillu ilissi qinersisartut unnummut qujanaq maanna najuussinnaagasi. Kisianni erniinnannguaq qallunaatut qineqqusaartitsineq aallartissaaq, suleqaterput Mikkel Bjarne Lund aqqutissaralugu. Uagulli pingasunngoqqarullumi takoqqissaagut. Unnummut qujanaq.